נו פיין, יעצט האלט מיר דא, מ'האט לעצטע מאל מיר צוגעענדיגט מיט, so לאמיר לאמיר געבן א פיצעלע recap פון וואס מ'האט געזען לעצטע מאל. אונז האבן לעצטע מאל אנגעהויבן פון חנוכה, און מ'האט פרובירט אוועקצושטעלן אז די revolt וואס איז ultimately געשען אין sixty six sixty seven האט זיך נישט אנגעהויבן דעמאלטס, ס'האט זיך אנגעהויבן בעצם it was a hundred years in the making, און די relationship וואס די Romans האבן געהאט מיט כלל ישראל פון די ערשטע מינוט האט זיך אנגעהויבן אויף די לינקע פיס, און by the way ס'איז נישט סתם, מ'דארף מ'דארף דא פארשטיין עפעס בעומק וואס כ'האב נישט גענוג אויסגערעדט לעצטע מאל, און די אמת איז ווייל כ'האב עס נישט געהאט געליינט אינעווענדיג ביז היינט צופרי, מ'דארף מ'דארף פארשטיין עפעס, די רוימים זייער relationship מיט די אידן אין יהודה איז נישט אזוי ווי, דאס אז קיינער האט נישט ליב די Romans ווייל די Romans האבן גע conquered ט די גאנצע וועלט, קיינער האט נישט ליב צו זיין conquered, און די Romans האבן אויך נישט קיין גרויסע הערכה פאר די מענטשן וואס זיי conquer ען, אבער ס'דא יעדעם איינעם איז דא די אידן. יעצט ווען איינער זאגט עס היינט, sound עס ווי ער איז א איד וואס זאגט א ADL ווי זאגט די גאנצע וועלט זענען אנטיסעמיטן, אבער איך האב געליינט היינט, דאס איז Tacitus, Tacitus, Tacitus איז א איז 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 א זייער זייער א חשוב'ע source, Tacitus איז א איז א Roman historian אין תקופת התנאים, יא דו רעדסט 200 יאר נאך די חורבן, so ער איז זייער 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 לאנג צוריק, און פון די most valuable sources וואס מ'האט יעצט, די וועג וויאזוי Tacitus שרייבט וועגן די חורבן איז זייער אנדערש פארשטייט זיך ווי די וועג ווי Josephus, איינער האט מיר געשיקט א message איך געדענק נישט ווער וואס האט מיר געזאגט האט עס געזאגט אז Josephus איז אזא terrible source, איז אבער צו פארוואס why do you rely so heavily on him? די תירוץ איז, און כ'מיין איך האב עס געזאגט, איז ווייל דו קענסט נישט אן אים. ער איז, קיינער האט נישט נאנט צו די information וואס ער האט. ער האט א וועלט פון information, א וועלט פון detail, און ער איז א primary source. נישט דא נאך א primary source. Primary source מיינט א eye witness, איינער וואס איז דארט געווען, איינער וואס האט access צו די information live. און Josephus, יוסף בן מתתיהו הכהן אויב דו ווילסט אים רופן, רשי רופט אים יוסף בן גוריון, ס'דא אנדערע נעמען וואס די ראשונים רופן אים, אבער ער איז דארט, ער איז actively involved דורכאויס די גאנצע מעשה, און אפילו מען דארף טאקע וויסן אז you have to take what he says with a grain of salt, בפרט ווען ס'קומט צו די מענטשן וואס האט נישט ליב, ווייל די מענטשן וואס האט נישט ליב האט ער זייער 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 נישט ליב, און וועגן דעם דארף מען זיין זייער skeptical, אבער מען קען נישט אננעמען. על כל פנים Tacitus איז 200 יאר שפעטער, פארשטייט זיך Tacitus נישט Josephus, אבער ער רעדט פון א Roman perspective. און דו הערסט די שנאה וואס ער האט פאר די אידן איז unlike anything, ס'איז unlike, נישט, ער רעדט נישט אזוי וועגן די Egyptians, וועגן די Arabs, ער רעדט נישט וועגן וועגן די Germans, דארפסט פארשטיין, Roman איז א מלחמה אין Gaul און אין Germany אין Germania whatever ס'איז פאר הונדערטער יאר, און זיי האבן פראבלעמס מיט זיי, זיי האבן זיי נישט ליב, זיי זענען barbarians, אבער barbarians לחוד און אידן לחוד, און די וועג וויאזוי ער describe ט אידן איז זייער funny, כ'וויל בעצם פארלערנען פארליינען א שעה צייט פון וואס ער זאגט, ווייל איך, ס'איז delicious, איך האב זייער ליב אנטיסעמיטן, נישט אנטיסעמיטן, I have to rephrase that, איך האב זייער ליב antisemitic literature, ס'איז דא עפעס זייער, ס'איז דא, ס'איז אינטערסאנט צו זען ווי אזוי פון די perspective פון אנטיסעמיט ווי אזוי ער קוקט דיך אן, ס'איז זייער אינטערסאנט, anyway, פון זיין perspective, ער פרובירט דיך מסביר צו זיין פארוואס די אידן זענען אזוי obnoxious, און ער האט obviously נישט א קלארע idea ווי אזוי אידישקייט האט זיך אנטוויקלט, ער פרובירט מציע צו זיין כל מיני טעאריעס וואס ער האט געהערט ווי אזוי די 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 אידן זענען געווארן א פאלק, ער eventually ער quote עפעס א מויעס וואס האט גענומען די אידן אין די מדבר, זענען געווען זיבן טעג, א חמור איז אוועקגעלאפן, ס' sound ווי ער האט עפעס א ריזיגע מיקס פון מדרש, תורה, און סתם א bunch of garbage information, און און ער מאכט דערפון א קוגל, עס איז זייער אינטערעסאנט, אבער מען זעט אז for the life of his, ער קען נישט פארשטיין פארוואס זיי ארבעטן נישט שבת, איז זיכער נישט שמיטה, פאסטן מאכט נישט קיין sense צו אים, אבער בעיקר די אידן זענען different ווייל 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 זיי האבן א גאנץ אנדערע system of faith, און דאס און ער זאגט עס, זיי זענען זיי כאילו זענען מורד אין די גאנצע וועלט, אונז אלע זיי זענען מורד אין אלע געטער, און און איז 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 עס סתם, און נישט נאר סתם, ער זאגט עס מיט א מורא'דיגע מיט א מורא'דיגע בוז, ער זאגט עס נישט אלס פארשטייט זיך אלס א positive ווייל דאס איז pre-Christian Rome, ער זאגט עס אלס א אלס כמעט א uncivilized זאך אז זיי בכלל זענען נישט אין אונזער סיסטעם פון אונזערע געטער, זיי לאכן פון אלע אונזערע געטער, און איך וועל פרובירן צו זען צו איך קען טרעפן דא עפעס וואס מען קען פארליינען. לאמיר זען צו מען קען דא עפעס טרעפן. ער זאגט עפעס א מעשה ווי אז זיי זענען געווען אין די מדבר זיי האבן נישט געהאט קיין וואסער, okay. סתם א אינטערסאנטע לשון, things, ער זאגט אזוי, מויעס, דאס איז משה. Wishing to secure for the future his authority over the nation, gave them a novel form of worship. פשט איז אזוי, ער האט געוואלט נעמען קאנטראל פון די זאך, און ממילא האט ער invented א גאנצע נייע סיסטעם, יא א novel form of worship, פשט נישט דאס וואס יענער האט א cousin, ווייל די Romans און די Greeks, לאמיר זאגן לדוגמא, האבן די זעלבע סיסטעם, זיי האבן אנדערע נעמען, און און ס'איז די identical סיסטעם. נעמסט לאמיר זאגן די די Romans און די Greeks צו די Near Eastern פעלקער, לאמיר זאגן אזוי ווי אשור און בבל, איז ס'איז נישט די זעלבע סיסטעם אבער ס'איז overlapped, ווייל דו קענסט swap ן Venus און Aphrodite, לאמיר זאגן פאר עשתורת, און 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 Jupiter און Zeus פאר בעל, און you end up מיט די זעלבע זעלבע idea. זיי זיי טוען די זעלבע זאך פאר פרנסה, ס'איז זייער א similar זאך, ס'איז זייער א similar, אין אין ביידע פון די פלעצער האסטו 100 temples, די וואכעדיגע פרשה, perfect דוגמא פאר דעם ווי מואס האט עס manipulated לטובתו, די וואכעדיגע פרשה, פרשת ואתחנן, איז פון די די most פון פון מען טאר נישט זאגן אז ס'דא וויכטיגע פסוקים און ווייניגער וויכטיגע פסוקים, אבער מצד יעדער פארשטייט אז שמע ישראל השם אלקינו השם אחד איז אויך די וואכעדיגע פרשה איז אנדערש מצד זיין מצד זיין משמעות פאר די עיקרי עיקרים פון אידישקייט ווי לא תחרש שמכם יחדיו, פארשטייט זיך יעדע פסוק אין די תורה איז איז וויכטיג אבער שמע ישראל זאגט עפעס, די די דרשה פון משה רבינו אין פרשת פרשת ואתחנן פרק ד' איז איז אלע יסודות פון אידישקייט, גיב מיך א חומש אויב דו קענסט, אדער מיין תנך איז דארט אויפן טיש, דארט משה behind דיך, יא, ניין ניין דארט דארט אזוי אזוי, איז לאמיר להבדיל ערשט אביסל זען וואס ער זאגט, זאגט ער אזוי, מואס wishing to secure for the future of his authority האבן מיר שוין געזען, a novel form of worship opposed to all that is practiced by other men, things sacred with us with them have no sanctity, while they allow what is with us forbidden. In their holy place. אה, so ער זאגט אזוי, they slay the ram, אה, דא האב איך געטראפן א גוטע ראיה פאר די רמב"ם, ער זאגט אז זיי שעכטן די אקסן ווייל אין מצרים די איז איז עס הייליג, וואס דאס בעצם איז א ריזיגע חידוש וואס די רמב"ם זאגט, און און ס'דארף א גרויסע ראיה, אבער על כל פנים דא א מקור פון די תקופת התנאים פון די רמב"ם, אז ער זאגט אז די סיבה פארוואס די משה רבינו האט אפגעמאכט צו שעכטן א אקס אלס א קרבן, ווייל ביי אים איז א גרויסע חידוש, פארוואס נאר א אקס און א, פארוואס נאר צאן און בקר קען מען ברענגען אלס א קרבן, פארוואס נישט אנדערע חיות און בהמות? ס'האט פאר יעדע זאך א סיבה. בקיצור ער גיבט דא כל מיני סיבות וואס איז געווען, basically ער גיבט א מעשה ווי אזוי ס'האט זיך אנטוויקלט די אידן אין די מדבר, און based אויף דעם גיבט ער דיך אלע חוקים פון אידישקייט, ווייל אנדערש מאכט עס נישט קיין sense. די זאכן זענען אזוי קעגן יעדע זאך וואס יעדע דאס. זיי עסן נישט קיין חזיר, און דאס קען ער אויך נישט פארשטיין, ער האט עפעס א מאדנע טעם פאר דעם, און זיי זיי פאסטן אסאך, און די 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 ברויט האט נישט קיין קיין ער רעדט פון מצה, קיצור איז זייער זייער נישט קלאר אין די גאנצע זאך, און שבת, ער גייט אדורך כל מיני יסודות פון אידישקייט, און ער גיבט אלע מיני השערות פאר דעם ווייל זיי ווייל ס'איז דא סיים שוין איז מקלם, plain אנדערש, און ס'שטימט נישט. ער זאגט אזוי אבער אינטערעסאנטע זאך. אבער סתם אזוי, למשל דו ווילסט הערן, דאס איז וואס איך זאג, אז ער רעדט אנדערש וועגן די אידן ווי יעדעם איינעם, זאגט ער, this worship however introduced is upheld by its antiquity, all all their other customs which are at once perverse and disgusting, owe their strength to their very badness. The most degraded out of all other races, scorning the national beliefs, brought to them contributions and presents. This augmented the wealth of the Jews אז אלע אידן אלע אלע ער זאגט אז אז בינם לבין עצמם ער זאגט, ער זאגט אזוי, ער זאגט אז די אידן האבן terrible terrible מצוות, און וועגן דעם נאר די פעלקער וואס זענען ממש די lowest פון די low, זיי זענען געווארן כאילו גרים, זיי זענען געווארן attracted צו אידישקייט, און זיי האבן געברענגט riches פאר די אידן, און ער זאגט אז די אידן אינצווישן זיך האבן מורא'דיג רחמנות איינער אויפן צווייטן, און און they sit apart at meals, יא דאס איז זייער אינטערעסאנט, זעסט וואס ער ווערט triggered ביי, ער ווערט triggered אז די אידן זענען, אז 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 זיי זענען הן עם לבדד ישכון, און און ער קען עס נישט סובל זיין, right? ס'איז דא דא א people וואס האלט זיך להדיא אנדערש פון יעדעם איינעם, און זיי האבן חוקים און משפטים וואס זענען completely אנדערש פון יעדעם איינעם, און ווער געבט זיי א רעכט, און און דאס איז terrible און דאס איז געפערליך און דאס איז א סיבה פארוואס ער באמת ער קוקט זיי אן, ס'איז דא א געוויסע שנאה וואס קומט ארויס פון זיינע ווערטער וואס ער ממש, דאס ווען דו ווען דו ווילסט וויסן ווי די Romans האבן אנגעקוקט די אידן איז ס'איז וויכטיג צו פארשטיין די מעשה, פשוט צו פארשטיין אז מען רעדט נישט דא סתם פון נאך א פאלק וואס איז אונטערטעניג אונטער די Roman דאס. They sit apart at meals, they sleep apart, and though as a nation they are singularly זייער גוט. ער זאגט אז בעצם זענען זיי שרעקליכע בעלי תאווה, they singularly prone to lust, they abstain מיט foreign women. יא, זיי זענען בעצם שרעקליכע בעלי תאווה, אבער מה שנוגע צו דעם איז זיי האלטן זיך איין. Circumcision איז דאס. בקיצור, ס'איז זייער אינטערעסאנט. כ'האב געוואלט טרעפן די די אה! Quite different is their faith about things divine. I'm sorry אויב דאס איז boring פאר איינעם, פאר מיך איז דאס זייער אינטערעסאנט. איז אזוי, quite different is their faith about things divine. The Egyptians worship many animals and images of monstrous forms. The Jews have purely mental conceptions of deity as one in essence. ס'איז מורא'דיג! יא, ס'איז א beautiful, יא, ס'איז זייער, און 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 ער איז ער איזגע bother ט ביי דעם, ער איז, ער פארשטייט נישט די רעיון אין דעם, און נישט דעם, ער האט א זייער א שארפע end צו וואס ער זאגט, They call those profane who make representations of God in human shape out of perishable materials. They believe in a being to be supreme and eternal, neither capable of representation nor of decay. Therefore they do not allow any images to stand in their cities, much less in their temples. הערסט? Okay. Anyway, ער האט ערגעץ א line, זייער א זייער א שארפע line, אז אין די בית המקדש איז גארנישט דא, און דאס בעצם האט מען געזען אז ער ער אליין ווען ער רעדט וועגן פאמפי אריינגיין אין די בית המקדש, יא זאגט ער, לאמיר געבן די quote וואס מען האט נאכגעזאגט לעצטע מאל, יא איין מינוט, איז זאגט ער אזוי אז ווען פאמפי איז אריין, ער רעדט דארט וועגן די בית המקדש אז קיינער קען נישט אריינגיין אין די בית המקדש. There stood, ער רעדט וועגן די בית המקדש, there stood a temple of immense wealth in the city מיט די fortifications, only a Jew might approach the gates, but priests און די איינציגסטע וואס מעגן אריינגיין ווייטער פון די gates, פיין, און okay. Okay, אה, דא רעדט ער פון פאמפי. אה, so, פאמפי was the first of our countrymen to subdue the Jews. Availing himself to the right of conquest, he entered the temple. Thus, it became commonly known that the place stood empty with no similitude of gods within, and that the shrine had nothing to reveal. דאס איז די דאס. Anyway. די Romans זענען נאך געווען דעמאלטס אין די Persian. Pagan, יא, יא, זיכער. פון נאך אפאר הונדערט יאר. דאס, וואס הייסט, דאס איז אין seventy. די Romans האבן converted אין three thirty, three thirty עפעס. נישט two hundred? ניין. על כל פנים איז, איז, אין די three hundred. על כל פנים איז אזוי, I'm sorry פאר איינער וואס וואס האט דאס. איך מיין ס'איז וויכטיג, אה, וואס וואס האב איך געברענגט די חומש? ווייל אין חומש, משה רבינו זאגט די וואך, יא, איז משה רבינו mirror דער מויז וואס האט פריער גערעדט פון, איז זאגט אזוי, ער זאגט, עס איז סתם, ס'איז זייער זייער די עולם זאל לערנען פרק ד', שנים מקרא ואחד תרגום, זאגט ער אזוי, ושמרתם ועשיתם, כי חכמתכם ובינתכם לעיני העם אשר ישמעו את כל אחים כמם רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה, כי מי גוי גדול אשר לא אלהים קרובים אליו, כהשם אלהינו בכל קראנו אליו. ומי גוי גדול אשר לא חכם משפטים צדיקים בכל התורה אשר נותן לבניכם היום. יא, איז דא ווען משה רבינו זאגט רק אז אז מען זאל לא ראיתם כל תמונה, דאס גייט קומען די גאנצע נושא פון די פרק, ס'איז זייער אינטערעסאנט אז משה רבינו זאגט אז רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה, אז אז וואס איז די ענין אין כלל ישראל'ס relation מיט די אייבערשטער, אז מי כי מי גוי גדול אשר לא אלהים קרובים אליו, וואס הייסט מי קרובים אליו כשם הנהג בכל קראנו אליו? די זאך וואס מען דארף דא פארשטיין, ווייל ס'איז דא אין plain פשט א זאך וואס איז מבואר דא, און by the way, זיין entire system, וואס איז זייער זייער אלטע סיסטעם, איז completely replaced געווארן הונדערט יאר נאך, ווייניגער ווי הונדערט יאר נאך ער שרייבט, איז די Roman Empire האט converted צו Christianity, און און נאך 300 יאר שפעטער האט די Arabia converted צו איסלאם, און finished, און זייט דעמאלטס איז די וועלט monotheistic. דאס איז די אז אז דאס איז די דאס איז וואס ער זאגט דא אז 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 די גוים גייען זאגן מי גוי גדול עמך אז איינמאל זיי הערן עס ווען דו הערסט עס פון אינדערויסן איז איין זאך אבער נאכדעם וואס זיי האבן גע conquered Judea און נאכדעם וואס זיי האבן באקומען די רעיון יעצט וואס איז די ענין פון בכל קראנו אליו די נושא פון בכל קראנו מיינט אז אויב דו האסט א פראבלעם און דו ביסט א pagan און דו האסט א פראבלעם אז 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 עס רעגנט עס רעגנט נישט איז דארפסטו גיין צו א געוויסע גאט און דארפסט ברענגען געוויסע קרבנות. יעצט דו קענסט נאר גיין צו איין געוויסע shrine ווייל ווייל דו דארפסט רעדן מיט דער וואס איז אין charge פון די רעגן ווייל anyone else קען דיך נישט העלפן יעצט. און נישט נאר זיי קענען דיך נישט העלפן זיי compete ן ווייל ווייל יעדע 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 אפגאט האט דאך זיין ביזנעס און קיינער קען נישט טון די אנדערע'ס דזשאב right? לאמיר זאגן רעגן, רעגן איז עפעס וואס באלאנגט פאר די female goddesses פאר אפראדייטי ווינוס וכדומה איז דאס קען נאר זיי provide ן, דו קענסט נישט גיין יעצט צו זאוס און פועל'ן ביי אים רעגן, ער טוט נישט רעגן, ער טוט מלחמה, ער טוט אנדערע זאכן פאר פרנסה, עס איז אויך ס'איז קעגן זיין אדזשענדע, און זיי ביידע ווילן די קרבנות, ביידע האבן נביאים, ביידע האבן priests, ביידע האבן א גאנצע סיסטעם, און יעדער compete, און נישט נאר זיי compete ן אין די lower level ווי די priests דארפן די געלט, נאר אין mythology די געטער אליין compete ן, ווייל זיי עסן דורך די מענטשן וואס ברענגען זיי קרבנות. so זאוס און אפראדייטי ביידע compete ן בינם לבין עצמם, אז זי וויל רעגן און ער וויל נישט קיין רעגן, און דאס גייט זיין א fight יעצט צווישן זיי. איז דו ביסט א pawn אין זייער game. און דו, דו דארפסט יעדן טאג גיין און צאלן שטייער ביי א צווייטן, און דו דארפסט גיין, משה רבינו זאגט, רבותי איך האב ענק ארויסגעהאלפן, ס'איז דא איין אדרעס, ער דארף נישט דיין קרבנות אויך נישט, ער דארף גארנישט פון דיך, ס'איז דא א מי בכל קראנו אליו, איז קרובים, איז פשוט דו גייסט צום אייבערשטן און that's it, דו דארפסט נישט צאלן קיין נישט קיינעם, און און that's it, ווי simple איז עס, ס'קומט אן אין איין פלאץ, ס'איז נישט דא גארנישט, ס'איז איין איינער איז אין charge פון אלעס, ער manipulate אלעס, ער טוט אלעס, און די revolution פון די idea איז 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 אונז we take it for granted, אבער דו זעהסט דא ווי אזוי איינער טויזענט יאר נאך משה רבינו קוקט עס אן ווי א preposterous idea, עס מאכט נישט קיין sense בכלל, עס איז נישט נאר preposterous, ס'איז sacrilegious, ס'איז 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 א אפגעפרעגטע זאך. על כל פנים, I'm sorry פאר די גאנצע דרשה אבער ס'איז געווען ס'איז מיר געווען זייער וויכטיג ווייל כ'ווייס נישט פארוואס אבער ס'איז מיר געווען זייער anyway, יעצט קען מען צוריק גיין צו אונזער מעשה, ווי האלט מען אונז אין אונזער מעשה? אונז האלט מיר דא אז so לאמיר ממש צוריק גיין, צו אונז האבן געזען די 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 overall די overall די וועג ווי אזוי ס'האט ווי אזוי די וואס וואס איז געווען די reaction פון ווען פאמפי האט איבערגענומען און די relationship וואס Rome האט געהאט מיט די אידן, און דאס איז געווען off to bad start, עס איז געווען continually ערגער און ערגער און ערגער און ערגער, זיי האבן מחלל געווען די בית המקדש, זיי האבן מחלל געווען די געלט פון די בית המקדש, זיי האבן געטרויטן אויף די אידן, זיי האבן גענומען advantage פון זיי, און זיי פארקערט, און עס איז ממש געווען terrible, און עס איז דא אזויפיל וואס איך האב אויסגעלאזט, איך בין נישט אריין אין יעדע נארישע detail פון יעדע קליינע מלחמה וואס איז געווען און וואס מען האט ווייטער באראבעוועט און געהארגעט און געראצעוועט. so איך וויל גיין נאך אביסל ווייטער, מיט נאך אביסל פון a little of the same, לעצטע מאל מיר צוגעגאנגען איז געווען דער דער general ס'האט געהייסן קומינוס אדער עפעס אזוי, I'm sorry אויב איך mispronounce Latin נעמען, איך רעד נישט קיין Latin, אבער דער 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 general וואס ס'איז געווען אין זיין army איינער וואס האט וואס האט אראפגעצויגן די הויזן אום יום טוב, right? כ'מיין ס'איז געווען כ'מיין ס'איז געווען פסח, אינמיטן וואס דאס דאס האט גע cause ט א ריזיגע riot, אז די אידן וואס זענען געשטאנען אין די בית המקדש זענען געווארן זענען געווארן דערציטערט דערפון. ווייל ס'איז unacceptable, אונז האבן געזען הורדוס, איך האב עס אפילו נישט אויסגעשמועסט, די idea אז הורדוס די לעצטע פאר טעג פון זיין לעבן האט פארברענט לעבעדיגערהייט חכמי ישראל, דאס אליינס, יא, meaning דאס איז שוין די האלבע חצי אידישע קעניג, אידן האבן אים נישט אנגעקוקט ווי א איד, מ'האט אנגעקוקט ווי א רוימי, אבער האט פארברענט לעבעדיגערהייט חכמי ישראל מיט זייערע תלמידים, אזא זאך gets seared into the memory of the people, דאס איז נישט א זאך וואס okay היינט איז פורים מארגן איז אויס, דאס איז א זאך וואס האט א real real trauma אויף די people, און דאס יעדע מאל אזא זאך געשעט איז עס גייט עס טיפער, און so למשל יא so ער וואס איז דארט געווען, אונז האבן געשמועסט לעצטע מאל אז ער האט אראפגעצויגן די הויזן איז זענען זיי ארויסגעלאפן קעגן אים אפאר אידן, האט די האט די governor דארט געשיקט האט אריינגעשיקט די army, דארף שטיין, האט אריינגעשיקט די army, כ'מיין ס'איז געווען ערב פסח, האט אריינגעשיקט די army ווען די עזרה איז טויזענטער טויזענטער אידן, און ס'איז געווען, וואס איז געשען, ס'איז געקומען אסאך מענטשן געווארן א stampede, פון די stampede זאגט דזשאסיף איז געהארגעט געווארן דרייסיג טויזענט אידן. און דאס איז דאס איז סתם פארוואס? כ'מיין וואס האט ער געטון? די גאנצע זאך האט זיך געשען וועגן איינער האט געדארפט disrespect ן די בית המקדש. און וואס איז געשען נאכדעם? right? נאכדעם האט איז איז געווען די מעשה פון די פון די מענטש אין גליל וואס איז געהארגעט געווארן דורך די שומרונים, און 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 למעשה וואס האט זיך אויסגעשטעלט איז געווען אז ס'איז געווען די אידן אין שומרון האבן זיך נוקם געווען פאר פאר אידן די אידן אין גליל האבן זיך נוקם געווען אין די שומרונים, און נאכדעם זענען די Romans געקומען און און זיי האבן און זיי האבן גע crucified די אידן און איך ווייס נישט וואס זיי האבן געטון right דאס איז די דאס איז די די דאס ער גייט מיך מאכן problems יעצט אבער איך האב נישט קיין נערוון איין איינער זאל עס מטפל זיין על כל פנים ניין ווייל פשוט it's running out of time דארף עס אנהייבן נאכאמאל אין any case איז דאס איז געווען די דאס איז געווען די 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 קומענעס נאכדעם איז געווען א מעשה אויכעט פון יענעם סתם אז. איינער פון, ס'איז געווען אין אין בימיו, נאך א מינוט, בימיו איז געווען א א און נאך אלץ אין זיין ווען ער איז געווען governor, איז געווען די מלך א איד האט בא'גנב'עט עפעס א עפעס א א א די מלך האט האט זיין זיין סחורה, איינער האט געטראגן די נכסים פון whoever פון פון כאילו, איך ווייס נישט געווען די קייזער קען זיין ס'איז געווען די מלך, אדער whoever ס'איז געווען, איז א איד האט עס בא'גנב'עט, און וועגן דעם איז א Roman soldier האט גענומען א ספר תורה און האט עס צעריסן און פארברענט. בקיצור, אזא זאך, דאס האט געמאכט א riot, און again, און יעדע יעדע אזא מין זאך איז נישט סתם א פריוואטע מענטש האט עס געטון, דאס איז געווען א statement, ער האט געמאכט א statement, און די אידן האבן געכאפט די statement. אבער על כל פנים, דאס איז געווען די אידן זענען געגאנגען צו די קייזער, זיי האבן complained וועגן די קרבנות, די קייזער האט אים מעביר געווען און געשטעלט איינעם וואס איז געווען ערגער פון אים, מען האט יענעם יענער eventually געווארן אויס, מען האט גענומען איינעם וואס איז נאך ערגער פון אים, עס איז constantly יעדער איינער איז ערגער און ערגער און ערגער און ערגער, ביז ס'איז אנגעקומען איינער פלארעס, איז דעם פלארעס בחור, ער איז ער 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 איז ממש דאס ארגסטע, אפילו טעסיטוס וואס איז בכלל נישט קיין אוהב ישראל און איז א קאלטע טרוקענע historian בעצם, און די וועג וויאזוי ער פארציילט די מעשה, זיין שפראך איז, ער allude קלאר צו די fact אז די Romans זענען נישט געווען וואויל צו די אידן, ער זאגט אז. אה, גיי איך עס קענען טרעפן? איך גיי עס נישט זוכן צו לאנג אבער don't worry, איך קען נישט טרעפן דאס אויס. איך האב נישט געזאגט ווי לאנג איך זוך אבער. ער זאגט אזוי, yet the endurance of the Jews lasted till עס איז געסיעס, ג'עסיעס, פלארעס was procurator. In his time the war broke out. Meaning, פשט אזוי, די ווי לאנג קען מען endure ן? ווי לאנג קען מען אויסהאלטן? so מ'האט אויסגעהאלטן דאס, מ'האט אויסגעהאלטן יענץ, און פארשטייט זיך די גאנצע צייט איז די נוסח געווען אז קיינער וויל גארנישט טון, ס'איז א רוים, קיינער וויל זיך נישט אננעמען מיט די רוימען, מ'קען זיך נישט אננעמען מיט די רוימען, אבער די אידן האבן אויסגעהאלטן און די אידן האבן צוגעשטופט, ביז דער פלארעס איז געקומען. איז דער פלארעס איז געווען געפערליך. כ'מיין, איך וויל פשוט דאס פשוט האבן אן idea וואס די וואס די וואס זיינע מצוות און מעשים טובים זענען געווען, איז איך וועל פארליינען וואס ער זאגט. ער זאגט אז יעדער איינער וואס איז געווען פאר פלארעס איז געווען א צדיק, כאילו compared צו אים, אפילו זיי זענען געווען corrupt אבער זיי האבן געטון, די חברה פאר דעם האבן זיי געטון זייער corruption שטילערהייט, ער איז זיין corruption איז געווען איז געווען policy, ער איז געווען להדיא corrupted, די געסיעס האט ער געהייסן, איז פארקערט ער האט ער ער האט ער האט יעדע מין abuse און יעדע מין גניבה האט ער געטון, ער איז געווען א אכזר, זיין אכזריות האט געוויסט no bounds, זיין רשעות האט נישט געהאט קיין שום shame, און קיינער אזוי ווי אים האט נישט געוויסט ווי אזוי צו corrupt ן די אמת, און צו זוכן קרומע וועגן ווי אזוי ווי אזוי צו מאכן זיין געלט, און צו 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 יעדע minority האט ער בא'גנב'עט און ער האט געטון וואס וואס ער האט געוואלט, און אזוי גאנצעטע שטעט האט ער חרוב געמאכט, און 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 ס'איז פשוט גאנצע שטעט זענען חרוב געווארן פון זיינע גניבות, און פארקערט ער זאגט אז ס'איז געווען ידיעה אין זיינע צייטן אז if you're gonna give a cut פאר די פלארעס קענסטו איז נישטא קיין law בכלל, איז נישטא קיין law and order איז יעדער גוי וואס וויל ווילאנג ער גייט געבן שטייער פון א פערסענט פון די loot וואס ער גייט מאכן גייט ער געבן פאר די פלארעס איז no problem און ממילא וואס איז געשען איז אז יעדער גוי אין ארץ יהודה האט געוויסט אז there's no law and order איש את רעהו חיים בלעו איז יעדע איד געווארן א target און ער זאגט ביום פשוט ס'אויס ס'איז מ'האט געהארגעט אידן מ'האט געגנב'ט אידן ואין פוצה פה ומצפצף די די buck stop nowhere ווייל פלארעס איז געווען א חלק פון די פראבלעם און און גארנישט און עס איז געווארן און אידן זענען אידן האבן אסאך אידן האבן אפגעלאזט ארץ ישראל דעמאלטס ווייל פשוט מ'האט נישט געקענט לעבן אין ארץ יהודה ס'איז געווען אזוי ס'איז געווען unbearable מ'האט נישט געקענט לעבן אזוי יעצט זאגט ער אזוי ער זאגט to the point אז די די governor וואס איז געווען דעמאלטס אין אין אויף די גאנצע געגנט די Roman governor אין סיריע ער האט געהייסן אונז גיימיר באלד רעדן פון אים נאך ער הייסט סעסטיוס געלוס איז איז ער ער איז ער וואס לאכסטו איז ער האט ניין. איז ער, דאס איז א צווייטע מענטש, איז ער, ווען ער איז געקומען קיין ירושלים, איז אמאל געקומען ערב, ערב פסח איז ער געקומען קיין ירושלים, משה גיי ארויס, גיי ארויס, איז, האלא, איז ער געקומען קיין ירושלים, זאגט ער 3 מיליאן אידן זענען געגאנגען מיט, 3 מיליאן אידן, דארף טראכטן וואס דאס מיינט, ערב פסח, איז ערב פסח די גרעסטע קיבוץ פון מענטשן אין ירושלים, 3 מיליאן אידן זענען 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 קעגן געקומען און האבן געוויינט פאר אים אז דער פלארעס מאכט צרות. Okay, לאמיר זאגן 3 מיליאן איז א גוזמא, יש לעיין צו ס'איז א גוזמא אדער נישט. אבער דריי מיליאן, גאנץ כלל ישראל basically איז ארויסגעגאנגען צו די governor זיך געבעטן אז דער פלארעס מאכט צרות צרורות, און דער פלארעס האט עס אוועקגעמאכט ער האט גארנישט געטון, יעצט ישיבה זאגט א אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט אז דער פלארעס האט געוויסט אז זיין זיין his days are numbered, אויב די אידן גייען גיין יעצט complain ען צו די higher ups אין רוים, איז דעמאלטס גייט מען אים מעביר זיין פון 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 זיין position, איז וואס ער האט געטון איז, he knew he needs a war, ווייל אויב גייט ער קענען cause ן די אידן זאלן rebel ן, איז דעמאלטס די אידן זענען די rebels, און פארקערט ווען ער איז דא צו נעמען רוים זייט און אזוי מאכט ער מער געלט, סיי ער בלייבט מיט זיין דזשאב, און סיי ער גייט מאכן מער געלט און מער loot און מער opportunity וואס קומט מיט דעם, און ממילא וואס ער האט געטון איז אנשטאטס נאכלאזן, he double down, און he double down מיט אן אכזריות שאין כדוגמתה. איז יעצט וואס איז געווען דארט איז געווען אזוי, so וואס איז so so ער האט געווארט אויף די opportunity און די opportunity איז אונטערגעקומען נישט דארף ווארטן לאנג, די opportunity איז געווען אזוי, ס'איז געווען קיסריה, אונז האבן שוין אונז האבן שוין געזען קיסריה איז אויף די coast, קיסריה איז א שטאט וואס איז רוב גוים און א ריזיגע community פון אידן, איז דאס איז דאס פון די שטעט וואס הורדוס האט געבויט, און דאס איז די שטעט וואס די אידן אונז האבן געזען האבן געזאגט פאר פאר די קייזער דעמאלטס אז דאס איז פון די שטעט וואס די אידן וואס הורדוס האט גענומען אידישע געלט און געבויט פאר גוים, קיסריה איז געווען א שטאט אויף א זייער א strategic שטאט, ס'איז א שטאט ווי די Roman garrison איז דארט אייביג געווען based, דאס איז געווען א ריזיגע שטאט מיט גרויסע פאלאצן, און יא ס'הייסט דאך נאך סיזער. יעצט די שטאט איז א מורא'דיגע, איז דא אסאך tension אין קיסריה, קיסריה איז like די hotbed, ס'האט די temperature פון די, ירושלים איז א אידישע שטאט, right? קיסריה איז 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 דארט איז די שטאט ווי ס'איז דא גענוג א גרויסע אידישע community אז דארט איז ווי דו קענסט פילן די temperature פון די פאלק. יעצט וואס איז געשען אין קיסריה איז אז ס'איז געווען א lot, ס'איז געווען א שול, יעצט אין front פון די שול איז געווען א גוי'אישע owned lot, איז דער גוי האט געוואלט מאכן construction, און די אידן האבן נישט געוואלט ער זאל מאכן דארט construction ווייל ווייל דער גוי האט דאך געמאכן דארט וואס ער וויל, און ס'איז געווען אין front פון די central בית מדרש, איז זענען די אידן געגאנגען צו. ס'איז געווען פרייטאג, די אידן זענען געגאנגען צו פלארעס, און זיי האבן אים געגעבן א געוואלד מיט שוחד, ווייל דאס איז די שפראך וואס ער רעדט, און מ'האט אים געזאגט אז ער זאל ער זאל נעמען זייער זייט און זיכער מאכן אז יענער באקומט נישט קיין permit, און ער האט געזאגט okay, ער גייט זיכער מאכן אז יענער באקומט נישט קיין permit, און ער האט גארנישט געטון, ער האט ignore ט די גאנצע זאך. שבת צופרי איז דער גוי אנגעקומען דארט, און ער האט אין אין front פון די בית מדרש, דעמאלטס ווען די עולם קומט אין בית מדרש, האט ער איבער גענומען עפעס א טאפ, ער האט איבערגעדרייט די טאפ און געשאכטן אויף דעם א פייגל, און דאס איז געווען א א tremendously offensive gesture. פארוואס אזוי offensive בין איך נישט קלאר, אבער ס'איז sound ווי ס'איז געווען מורא'דיג offensive צו די אידן, צו ס'איז געווען אלס עבודה זרה, צו ער האט חוזק געמאכט פון א אידישע עבודה, אפשר האט עס צוטון מיט די ציפורים מצורע, whatever ס'איז, אדער בכלל אין די בית המקדש האט מען געברענגט א געוואלד מיט פייגלעך, ווייל קינים, יא קינים פון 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 יולדות און כל מיני קינים, און ממילא ס'איז געווען עפעס וואס יעדער איינער דארט האט פארשטאנען וואס ער האט געוואלט, ער ער איז געווען קלאר וואס ער האט געמיינט און זיי זענען געווען קלאר וואס ער האט געמיינט, און עס איז געווען א וועג פון disrespect ן די בית המקדש, disrespect ן די עבודה, און א terribly offensive זאך צו טון אין די שער פון א שול. און וואס איז דארט געשען איז אז די עולם דארט, די עולם האט עס נישט אויסגעהאלטן, און דאס האט דאס האט געמאכט א ריז, יעצט די גוים זענען געווען גרייט פאר דעם. basically דאס איז געווען א אנגעשטעלטע, דאס איז געווען א אנגעשטעלטע זאך. נישט מצד פלארעס, פלארעס האט נאכנישט געוואוסט דערפון. אבער די גוים, די די גוים אין קיסריה, מיינט די Greeks, ס'איז געווען Greek גוים. די Greek גוים אין קיסריה, זיי זענען אלע געווען גרייט פאר דעם. און ווען די אידן האבן אנגעהויבן פארפירן, און די אידן האבן אנגעהויבן צו fight ן, ס'האט זיך אנגעהויבן א עכטע brawl, א עכטע fight. און ווען זיי האבן אנגעהויבן fight ן זענען די גוים געקומען מיט backups. און די גוים זענען געקומען מיט backups, איז געווארן דארט א עכטע full fledged war צווישן די אידן און צווישן זייערע גוי'אישע neighbors. און יעצט וואס איז געשען איז, איז די ערשטע זאך וואס די אידן האבן געטון איז, סתם די אידן האבן גענומען די די, so מענטשן האבן געקומען און זיי האבן פרובירט צו stop ן, אבער די אידן האבן גענומען די ספר תורה ארויס פון די שול, ס'איז אינטערעסאנטע פרט, זיי האבן גענומען די ספר תורה און זיי ארויסגעווארפן די ספר תורה פון די שול, פארוואס פונקט? קען זיין זיי זענען געדענקט וואס מ'האט געטון מיט א ספר תורה לעצטע מאל, נישט לעצטע מאל, יארן צוריק ווען ס'איז געווען א פראבלעם דעמאלטס, אז זיי זענען געווארן ברוגז אויף די אידן האט מען גענומען און מ'האט פארברענט א ספר תורה, so קען זיין היות ס'איז געווען גלייך לעבן די vicinity פון די שול, איז די ערשטע זאך וואס די אידן האבן געטון איז אז זיי זענען זיי האבן גענומען די ספר תורה, און פלארעס איז געקומען און די ערשטע זאך וואס ער האט עומד געווען אז דא דארף מען enforce ן איז מען דארף איינזעצן יעדער וואס איז געווען responsible פאר ארויסנעמען די ספר תורה, מאיזה סיבה שיהיה ס'איז א crime ארויסצונעמען א ספר תורה פון די שטאט, איז ס'איז נישט קלאר וואס די crime איז בכלל, אבער דאס איז געווען זיין וועג פון פון נעמען א זייט און נעמען די wrong זייט. יעצט, ער האט גארנישט געטון, און און חוץ פון חוץ פון arrest ן די חוץ פון arrest ן די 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 פאר אידן, יא לאמיר פארשטיין, דא איז געווען א פראוואקאציע, די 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 Greeks, די גוים האבן געמאכט א פראוואקאציע, און די איינציגסטע מענטש וואס ער האט געזען אינטערסאנט צו arrest ן איז די פאר אידעלעך, דאס didn't go over well. נישט אין קיסריה און נישט אין ירושלים, ווען מען האט זיך דערוואוסט דערפון אין ירושלים, דאס פשוט אנהייבן די זאך נאכאמאל, ווען זיי האבן זיך דערוואוסט דערפון אין ירושלים, איז דעמאלטס די עולם האט exploded, ס'איז געווען ממש אזוי ווי א, אזוי ווי א, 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 די, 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 ממש אזוי ווי א, א, ס'איז א פייער וואס האט געווארט אויסצוברעכן, און, אה, so וואס ער האט געטון איז אזוי, די עולם אין ירושלים איז געווען furious, אבער זיי האבן נאך גארנישט געטון, ס'איז סאונד כאילו זיי האבן נאך אלץ פרובירט צוריקצוהאלטן די זאך, as this is going on, פשט אזוי, לאמיר פארשטיין וואס דא גייט פאר, דא איז דא א ריזיגע fight צווישן די אידן און די גוים אין קיסריה, וועגן א פראוואקאציע וואס א גוי האט געמאכט, פלארענס by the way האט גענומען שוחד אז די גאנצע זאך וואלט נישט געדארפט גיין געשען אין די first place, און די איינציגע זאך וואס ער האט נאר געמאכט דא צו טון איז צו נעמען די גוים זייט. יעצט אין ירושלים, אין יענע טאג, האט ער געשיקט א משלחת צו גיין גנב'נען געלט פון די אוצרות אין די בית המקדש, וואס דאס איז בכלל אייביג א no no, מען האט נישט קיין רעכט דאס צו טון, ער האט גענומען געלט פון די בית המקדש און געזאגט ער דארף עס האבן פאר די קייזער. און יעצט וואס איז געשען איז, די אידן, די אידן האבן, that's it, enough is enough, און אין ירושלים, די עולם האט זיך צעלאזט, די עולם האט זיך צעלאזט, זיי האבן אנגעהויבן אנשרייען די שלוחים פון די, פון, פון, פון פלאריס, זיי האבן אים נאכגעשריגן, און מען האט געזאגט אז, אז מען טאר נישט און מען מעג נישט, און, און וואס איז געווען איז, אז אידן האבן, האבן, זענען ארום געגאנגען מיט א, מיט א, מיט א. מיט אזעלכע היטן אזוי ווי beggars collect ן געלט פאר פלארעס כאילו איז א ארעמאן so זיי האבן כאילו געמאכט א גאנצע show פאר חוזק מאכן אז ער קומט גנב'נען געלט פון די בית המקדש ווייל ער איז א ווייל ער איז א רודף שלמונים און די איינציגע זאך וואס ער רעדט צו אים איז געלט האבן זיי געמאכט א גאנצע show פשוט מען האט אים פארשעמט מען האט אים דאס וואס האט ער יעצט געטון האט ער יעצט גענומען די garrison וואס ער האט דארט געהאט און ער האט זיי געשיקט קיין ירושלים so ער שיקט יעצט א ריזיגע איך מיין ער האט געשיקט פופציג פופציג cavalry האט ער געשיקט קיין ירושלים אז זיי זאלן גיין, און ער איז אנגעקומען מיט זיי, so ער, אנשטאטס מאכן סדר אין קיסריה, וואס קיסריה איז א mess, וואס דאס איז זיין responsibility care צו נעמען פון, איז ער יעצט געקומען קיין ירושלים, וואסערע ביזנעס האט ער אין ירושלים? ער האט גענומען געלט פון די בית המקדש אן קיין שום רעכט, און יעצט, די עולם איז furious, און ער ווייסט אז די עולם איז furious, און וועגן דעם קומט ער אן, ער קומט דארט זיין און זען וואס ער קען טון, ער קומט אן קיין ירושלים, און די אידן זעען אז ער קומט, so אידן זעען אז ער קומט, ווילן זיי מאכן וואויל, so זיי קומען און זיי קומען מקבל פנים זיין, און ער זאגט, וואס הייסט, ענק האבן מורא'דיג געווען, you had something smart to say, say it now, דו דו האסט, אויב אויב דו ווילסט טאקע מאכן א מרידה אין רוים, meaning ער האט גענומען די גאנצע זאך און אנשטאטס מאכן אז מען האט טענות אויף פלארעס האט ער עס געמאכט אז ס'איז דא א greater Roman problem, וואס די אמת איז, ער איז בעצם גערעכט, ווייל יא, אוודאי יעצט איז די מרידה איז נאכנישט out in the open, ס'איז נאכנישט דא די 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 movement וואס זאגט אז מ'דארף בעצם אראפווארפן רוים פון אונז, איז ס'איז נאכנישט דא, נישט פון דעם רעדט מען יעצט, מ'רעדט יעצט פון אז פלארעס איז א געפערליכע געמיינע אינג, אבער די עולם וואס רידערט בעצם איז טאקע דא די די נקודה דארט, על כל פנים פלארעס וויל עס אהיננעמען ווייל ער וויל קענען זאגן אז ס'איז דא די מרידה אין רוים און דאס serve ט זיין גאנצע אדזשענדע. so ער קומט אן און די עולם וויל זיך איבערבעטן ער וויל נישט הערן, ער גייט אריין אין די פאלאץ, דאס איז לעבן ווי מגדל דוד איז, דארט איז געווען א געוויסע פאלאץ, און ער גייט דארט אריין און ער שלאפט איבער די נאכט, מארגן צופרי שטייט ער אויף און ער summon ט די כהנים גדולים און די די זקנים, ער רופט זיי אלע פאר א public ס'איז א show trial כאילו, right? so מען מאכט א trial און ער זאגט געטס מיר איבער די חברה וואס האבן דא געמאכט די מרידה, די חברה וואס האבן חוזק געמאכט, די וואס זענען ארום געגאנגען collect ן די דאס, ברענג מיר די trouble makers, ווייל זיי בעצם, again, זיי האבן נישט נאר חוזק געמאכט פון די געלט וואס מען געבעטן, זיי זענען די חברה וואס האבן נישט געוואלט לאזן נעמען געלט פון די בית המקדש, זיי זענען חברה וואס האבן זיך קעגן געשטעלט קעגן Roman soldiers, און דאס איז א מעשה מרידה, איז אויב אזוי, געבן זיי איבער יענע חברה, מען וועט זיי הרג'נען און מען וועט יעדעם אפלאזן. און די זקנים פרובירן מסביר צו זיין, נישט דא אזא זאך, איך קען נישט יעצט גיין ארויס pick ן מענטשן, איך ווייס נישט ווער זיי זענען, ס'איז אייביג דא יונגעלייט, ס'איז אייביג דא בחורים, פופצן יעריגע בחורים וואס דרייען איבער, דו גייסט הרג'נען מענטשן וועגן פופצן יעריגע בחור, גיי טרעף וועלכע פופצן יעריגע בחור האט געטון וואס, ס'איז נישט נוגע, ס'איז נישט די זאך וואס מ'קען טון, אויב דו מיינסט טאקע רוים'ס כבוד, איז דעמאלטס זיי מוחל אויף דיין אייגענע כבוד וואס מ'האט דיך געטשעפעט, be the be a bigger man, און זיי מוותר אויף דעם, און move on with life, און דעמאלטס peace is gonna restore to the city, און אלס וועט זיין גוט. ער וויל נישט הערן פון גארנישט, און ער זאגט אויב ברענגט עס מיר נישט די די חברה וואס האבן עס געטון, איז נישט טויג, און גארנישט, נישט געווען וועם צו ברענגען, ס'איז בכלל נישט נוגע, דו קענסט נישט סתם pick ן א מענטש אין די גאס, און האט ער געזאגט פאר זיינע פופציג חברה וואס ער האט דארט געהאט, גייטס צו די די upper city, וואס דארט האבן געוואוינט אלע רייכע מענטשן, און לאזט זיך וואויל גיין. און ער האט פשוט געגעבן א blanket pass צו פלאנדערן, pillage ן, און און murder, און פון די ערגסטע, ווייל ס'איז דא דארט אלע געוואלד מיט געלט. און די חברה זענען ארום געגאנגען house to house, אויסגעליידיגט די הויז, געהארגעט מענטשן איבעראל, 36 הונדרעט אידן זענען געהארגעט געווארן יענעם טאג אין ירושלים. און again, מען דארף, מען דארף, מען דארף כאפן וואס איז דא געשען. דאס איז, דאס איז, דאס איז א non issue בעצם. און דאס דאס איז דא וואס איז זייער איז א non issue, ס'איז גארנישט דא געשען, right? Meaning די גאנצע מעשה דא איז אז ס'איז געווען איינער וואס האט געמאכט א פראוואקאציע אין קיסריה, און וועגן דעם, נישט נאר האסט נישט גע solve ט יענע פראבלעם, דו האסט דו האסט עס גענומען, דו האסט עס געברענגט קיין ירושלים, און introduce ט א נייע פראבלעם, האסט געמאכט א מעשה שוד, א מעשה גניבה דא, און וועגן די אידן האבן פרובירט זיך צו defend ן, איז האט ער גע'גנב'עט, מאנס געווען, אלע זאכן וואס קומען מיט הרג'נען איז געווען קינדער ווייבער, 3600 people אין איין טאג פאר פאר גארנישט, right? ס'איז געווען דארט אין ירושלים אין יענע צייט איז געווען אזוי, אגריפס די second, אלעס פארשטייט זיך, אויך by the way איינער וואס מען מוז געבן קרעדיט פאר די מאדערנע וועלט היינט איז אז אונז זעמיר אויפגעקומען מיט א variety פון נעמען, אין יענע צייטן איז געווען בערך פיר נעמען און יעדער האט געהייסן די זעלבע פיר נעמען, so ס'איז terribly confusing if you want to do any, אין יעדע משפחה, meaning דא איז דא פינף אגריפאסעס און פינף הורדוסעס און פינף איז זיי האבן אלע אלע פרויען האבן די זעלבע נעמען אלע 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 מענער האבן די זעלבע נעמען, anyway, so אגריפאס די first האט געהאט א זון אגריפאס די second, און ער האט געהאט א טאכטער בערניקי, איז די בערניקי איז געווען אין ירושלים, פארוואס איז זי געווען אין ירושלים? אינטערעסאנטע מעשה, זי איז געווען אין ירושלים ווייל זי איז געווען א נזירה. so זי האט זיך מקבל געווען נזירות, יעצט אגריפס איז נישט געווען דארט אין ירושלים דעמאלטס איר ברודער, איר ברודער אגריפס די second, וואס by the way, איך בין נישט, איך האב אים נישט ליב, אבער עס באלד זען פארוואס, אבער ער איז נישט געווען דעמאלטס אין ירושלים ווייל ער איז געגאנגען congratulate ן איינעם פאר עפעס איך געדענק נישט וואס, אפשר נירא, ער איז געגאנגען צו נירא דעמאלטס, איך ווייס נישט פארוואס ער איז נישט געווען אין ירושלים, אין any case איז איז זי איז געווען אין ירושלים, איז זי געווען אין איר פאלאץ דארט פון די Herodian kings, זי איז דאך א Herodian אייניקל, איז זי געווען אין די אין די אין די פאלאץ, איז זי געווען א נזירה, so וועגן דעם איז זי געווען אין ירושלים, ס'איז דא א געוויסע משמעות דארט, און גראדע האב איך געטראכט פון היינט אז ס'קען טאקע זיין א נזיר, א נזיר דארף דאך זיין זייער careful, זיין נדר, אין דרייסיג טאג טאר ער נישט טמא ווערן, טאר נישט טרינקען וויין, טאר זיך שערן, און ס'איז א elevated, יא נזר אלקה על ראשו, ס'איז א elevated דאס, ס'איז זייער מסתבר, סתם אזוי איך טראכט, אז אז א נזיר איז געקומען מאכן זיין נזירות אין ירושלים, right meaning, ס'איז דא א געוויסע, ס'שטימט זייער שטארק, ס'קומט א מענטש איז זיך מתנזר פון אדם הזה, דארט אין ירושלים איז מסתם א גרינגערע פלאץ צו האלטן טומאה וטהרה ווי אין דיין backyard, ווייל ס'איז בכלל א פלאץ וואס איז obsessed מיט טומאה וטהרה, ווייל ס'איז דא קדשים, ס'איז דא ס'איז דא, יא, און ס'איז דא, פארשטייט זיך, ס'איז אויך, ס'איז דא די, ס'איז דא סיי די קדושה און סיי איז דא א העדר פון טומאה, איז ירושלים איז א נזיר איז א זייער א פאסיגע פלאץ זאל קומען מאכן די גאנצע נזירות אין ירושלים, אבער די משמעות איז קען זיין ס'איז געווען די די לינה נאך די קרבנות וואס זי האט געברענגט, על כל פנים, איז זי איז אין ירושלים א נזירה, זי קומט ארויס און און זי און זי און זי שיקט שלוחים צו פלארעס פשוט אויפצוהערן די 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 רציחות וואס דא גייט פאר, און זי איז א royal, מען דארף בעצם איר, זי איז superior צו אים, און און. אין א געוויסע וועג. רבי, דו דארפסט אריינגיין אין די deal ווייל זי איז מצד די Judean kingdom און ער איז מצד די Roman government. אבער בעצם זי איז א royal, מען דארף זיך רעכענען מיט א מיט א royal פרוי, און זי איז א princess, און גארנישט. און און נישט נאר האט פלארעס ignore ט די בערניקי'ס צעקות, נאר מ'האט איר כמעט געהארגעט, איר bodyguards האבן איר געראטעוועט ממש די לעצטע מינוט, מ'האט, איז זי געווען א גאנצע נאכט איז זי געווען אויף יענע גאנצע נאכט וואס איז געשען די אלע הריגות, די 3600 אידן וואס זענען געשטארבן יענע נאכט, איז זי געווען surrounded מיט איר bodyguards, און ווען נישט וואלט וואלט זי אויך געגאנגען. יעצט, נאך די mess פון יענע טאג, איז האט פלארעס געזאגט basically פאר די רבנים דארט, פאר די פאר די leadership, די כהנים, די זקנים, whatever ס'איז, האט ער געזאגט אז אז זיי זיך קומען בעטן ביי אים כאילו גענוג איז גענוג, וואס איז דיין פלאן בכלל? און if you mean it seriously זאל גאנץ כלל ישראל ארויסקומען מארגן מקבל פנים זיין די, ס'איז דא עפעס נאך צוויי Roman cohorts, כ'ווייס נישט וואסערע מין army ס'איז געווען וואס איז גייט אנקומען און מ'דארף זיי קומען גיי גיי זיי מקבל פנים זיין. און ער האט זיי געשיקט שלוחים אז ווען עטס זעהטס אידן פאר ווייטער, stop נישט און פאר ווייטער. און ממילא ער basically האט גע set, he set up a stampede, ווייל זיי גאנץ די גאנצע ווייל די עולם וויל דיך ווייזן so די זקנים גייען אריין אין בית המקדש און wherever ס'איז זיי זענען משכנע די עולם אונז וויל מיר ווייזן פאר די Romans אז אונז זעמיר you know אז אונז זעמיר נישט אונז זעמיר נישט rebellious אונז וויל מיר דאס און ממילא האט basically מ'האט ארויסגענומען גאנץ כלל ישראל אינדרויסן און זיי מקבל פנים זיין זיי קומען אן אין א מחנה פון סאלדאטן און זיי גייען יעצט וואס געשעט אין אזא מצב וויפיל חברה גייען צעדריקט ווערן ביי די פערד? אפאר הונדערט whatever ס'איז, אבער וויפיל חברה ווערן צעדריקט די stampede הרג'עט צענדליגע טויזענטער מענטשן, איז דא ווידער דא א stampede וואס הרג'עט א ים מיט מענטשן, רוב מענטשן זענען געהארגעט געווארן פשוט פון די stampede אליין, און איז דא האסטו אין א matter פון צוויי דריי טעג מחנות און מחנות און מ'האט גענומען גאנץ ירושלים פשוט גע'שחט'ן מענטשן אין די גאסן, און נאכדעם איז דאס איז דאס איז די temperature און יעצט וואס געשעט? וואס געשעט איז אז אגריפס קומט קומט אן קיין ירושלים, און נאך פאר אפילו ער קומט אן קיין ירושלים, איז די אידן שיקן אים א שליח, און זיי ווילן שיקן א שליח צו רוים אז דאס איז דאס איז unbearable, מען קען דאס נישט אויסהאלטן, און אונז האבן גארנישט קעגן רוים, אונז האבן א פראבלעם מיט דעם פלארעס, מיר דארפן replace ן, און דאס. יעצט אגריפס האט א גרויסע פראבלעם, ער האט מורא. אז אויב גייט ער נעמען יעצט דזשאסיפוס, יעצט דא איז אביסל ווי דאס, ווייל דזשאסיפוס איז זייער מצדיק אגריפס אין זיין הנהגה דא אין די נעקסטע דאס, די אידן אין ירושלים האבן עס נישט אזוי שטארק מצדיק געווען, די אמת איז אין ירושלים איז אליין געווען fractions, און דאס איז א זאך וואס מען גייט זען ווי מער מען גייט, אז אידן זענען נישט א uniform עולם, אבער הכוונה וואס געשעט איז אז די אידן שיקן א משלחת צו אגריפס, און אגריפס גיבט זיי א cold shoulder. אנשטאטס sympathize ן מיט די אכזריות און די רשעות וואס איז דא געשען, און ס'איז objective, און מען דארף נישט גלייבן, ער קען פרעגן זיין אייגענע שוועסטער וואס איז שיער נישט געהארגעט געווארן, right? מען דארף נישט צוקומען צו נאמנות פון א גאנצע שטאט פון מענטשן, אבער ער ווייסט first hand ווייל זיין שוועסטער האט אים געזאגט, ווייסט ער אז אז ס'איז געווען דא unacceptable. אבער למעשה, what he chose to do, אנשטאט שיקן א משלחת קיין רוים צו נירו, אז מען דארף דא replace ן דעם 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 פלאריס, איז ער אנגעקומען קיין ירושלים, און ער האט גע lecture ט די אידן מיט א, נאכאמאל, objectively א beautiful lecture, אבער אבער ס'איז די wrong, ס'איז די wrong time און די wrong place, again, again, איך נעם א זייט, איך וויל נישט נעמען א זייט דא, ווייל ווייל basically זיין lecture איז א ריזיגע לאנגע דרשה, כ'וועל פרובירן אביסל פארצוליינען פון זיין דרשה וואס ער זאגט דא, איז ער קומט דא אן קיין. basically ער נעמט עס אזוי, ער זאגט אז ענק ווילן גיין אין מלחמה מיט די רוימען, ער רעדט צו די אידן אין ירושלים, ער זאגט ענק ווילן גיין אין מלחמה מיט די רוימען, זאג מיר נישט, דריי מיר נישט קיין קאפ אז פלאריס, פלאריס איז נישט די פראבלעם, ענק בכלל, ענק ווילן independence, און נאכדעם גיבט ער זיי א גאנצע ריזיגע דרשה אז דאס איז אז דאס איז א משוגעת עצום, און וואס זיי אויב זיי גייען ווייטער מיט דעם מהלך, וואס זיי גייען טון איז זיי גייען פשוט אונטערברענגען גאנץ ארץ יהודה, די בית המקדש גייט חרוב ווערן, און עס sound זייער prophetic, ווייל ווייל למעשה דאס איז טאקע וואס איז ultimately געשען, אבער און again, די אמת איז, איך מיין מען קען אים אנקוקן אין צוויי וועגן, אזוי ווי מען קען אנקוקן די קנאים ביידע וועגן. איך מיין מען דארף ביידע פון זיי אנקוקן אין ביידע perspectives. איין, די קנאים, וואס אונז גיימיר באלד זעהן מער און מער פון זיי, און די מענטשן דא בעצם זענען וואס פאדערן א מרידה, זיי קען מען אנקוקן אין צוויי וועגן. right? מ'קען זיי אנקוקן on the one hand ווי היציגע מענטשן וואס לעבן אן אחריות, און דאס איז אגריפס זאגט. אגריפס זאגט זיי, אויף וועם אויף וועם פארלאזטו דיך? דו גייסט דא מאכן א מרידה קעגן רוים. רוים איז די גרעסטע army אין די וועלט. יעדער ווייסט אז דו קענסט נישט געווינען קעגן רוים. נישטא אזא מציאות אין די וועלט צו געווינען קעגן רוים. יעצט וואס פארוואס מאכט איינער אזא מין מרידה? ווייל ער פארלאזט זיך אויף צוויי זאכן, אדער פארלאזט ער זיך אויף allies זיי קענען אים העלפן, אויף מענטשן ארום און ארום, און אין די case האסטו נישט קיין allies, ווייל אלע דיינע allies זענען אויך subject צו רוים, און קיינער דא גייט נישט זיין אזוי stupid ווי ענק און connect ן זייער fate מיט דיין fate, און ממילא אפילו דו פילסט זייער passionately אז דו ווילסט דא מאכן א מרידה, דו האסט מיט וועם. so אויב דו ווילסט דיך פארלאזן אויף מענטשן, גייסטו אל תבטחו בנדיבים, right, דו קענסט דיך אדער פארלאזן אויף מענטשן אדער אויף די אייבערשטער. מענטשן האסטו נישט. נישטא קיין מענטש וואס גייט join ען דיך אין די מלחמה. און ס'איז טאקע נישט דא. יעצט, דו ווילסט דיך פארלאזן אויף די אייבערשטער, זאגט דער אייבערשטער נישט אויף דיין זייט. זאגט ער, אה, איז דא נאך, יעצט דאס אז דו ווילסט freedom, זאגט ער דאס איז way too late. די חשבון אז דו ווילסט לעבן independently וואלסטו געדארפט מאכן פאר דו האסט invaded פאמפי. איינמאל מען, ער זאגט אז freedom איז סאך גרינגער צו retain ען ווי צו gain ען. so אויב דו האסט געהאט freedom און דו האסט אפגעמאכט עס אוועקצוגעבן, ביסטו אין א גרויסע פראבלעם. יעצט יעצט זאגסטו דו ווילסט independence, און by the way דאס איז א זאך וואס ברענט די אידן. אונז אונז לאו דווקא וואלטן, independence איז א זאך וואס וואס ברענט זיי זייער שטארק, אזוי ווי again על כל פנים איז זאגט ער זיי אז סתם מען זעט דא אויך די, זאגט איינער וואס איז איינער וואס איז א subject וואס איז מורד, ער איז נישט קיין freedom fighter. ער איז א ער איז א rebellious עבד. יא דו זעסט דא די די rules אז ס'איז דא categories. יעצט בעצם לאדם וואס איז כידוע וואס איז יענעמ'ס טעראריסט איז יענעמ'ס freedom fighter. יא דאס איז דאך די גרויסע פראבלעם. על כל פנים איז איז פיין. בקיצור ער זאגט אז אז דאס איז נישט נוגע. א rebellion נישט מצד, meaning דאס אז דו ווילסט rebel ן, סתם rebellion איז א איז א געמיינע זאך, מען rebel ט נישט, א עבד וואס איז מורד, דו האסט נישט קיין allies, און און ער ברענגט, און נאכדעם גייט ער אדורך א ריזיגע historical catalog פון יעדער איינער וואס האט rebel ט קעגן די רוימען, פארשטייט זיך די בעסטע דוגמא איז די איז די איז די איז די Punic Wars, יא, קארטעדזש, וואס רוים האט זיי געלערנט א lesson וואס פשוט אויסגעמעקט, און ער גיבט א ריזיגע list, ער גייט אדורך די גאנצע Roman Empire, און ער גייט אדורך די barbarians אין גערמעניע, און אין Gaul, און אין Britain, און יעדע פלאץ ווי יעדער איינער איז רייכער ווי דיך, גרעסער ווי דיך, שטערקער ווי דיך, מער געלט, מער סאלדאטן, מער אלעס, און קוק וואס איז געווארן מיט זיי, ס'איז גארנישט געווארן מיט זיי, און זיי האבן פרובירט, זיי האבן נישט געקענט, און בפרט בפרט קארטעדזש. וואס דאס איז די דאס איז די די cautionary tale, ער גייט אדורך ממש, ער גיבט א ריזיגע list, ס'איז whatever, fine, אז בכלל זיי זייערע geography איז בעסער אויסגעשטעלט פאר פאר בקיצור איך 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 זינק מיך אין bored, so איך גיי איך גיי נישט אריין אין דעם, אבער anyway איז אה איז וואס איז די איז וואס וואס איז די איינציגסטע האפענונג פארוואס א מענטש זאל טון אזא זאך? ווייל ער פארלאזט זיך אויף די אייבערשטער, די אייבערשטער איז אויף די רוימים זייט, זעסט דאך, ווי ווי וואלטן זיי געקענט האבן אזא empire ווען נישט די אייבערשטער איז אויף זייער זייט? און ממילא די אייבערשטער איז אויף זייער זייט, די אייבערשטער שפילט פאר זיי יעצט, איז אויב אזוי איז דו האסט נישט קיין דו האסט נישט קיין chance, און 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 וויפיל מצוות דו וואלסט איך האב זעהסט וועגן דעם גייט ער מיך אויף די נערוון, זאגט ער די איינציגסטע וועג צו געווינען וואלט אויך געווען דורך חילול שבת, און דו ווייסט אז איינמאל דו ביסט מחלל שבת גייט די אייבערשטער שוין נישט דיך דאס, און בקיצור אזויפיל זאכן וואס וואס די איינציגסטע וועג basically איז עובר זיין אויף עבירות, און עובר זיין אויף עבירות גייט דיך די אייבערשטער anyway נישט העלפן, און anyway יעצט ביסטו נישט אין אזא גוטע מצב, בקיצור. למעשה, למסקנא, פארוואס זאלסטו טון אזא משוגעת? דאס איז א מלחמה וואס דו קענסט נישט געווינען, דו גייסט נישט געווינען, און די איינציגסטע זאך וואס דו גייסט אויפטון איז אז די שטאט גייט חרוב ווערן, ענק גייען שטארבן, ענקער ווייבער וועלן גיין בשבי, די בית המקדש גייט חרוב ווערן, און finish. דאס גייט זיין די result. און ממילא, יעדער זאל זיך שיינערהייט בארואיגן. ער געענדיגט די דרשה, זאגט די ישיבה זי האט געוויינט, אים און זיין שוועסטער זענען געשטאנען צוזאמען זיי האבן ביידע געוויינט, דאס האט למעשה געגעבן די עולם א געוויסע געפיל אז ער בעצם פילט מיט זיי. again, דאס איז די צוויי וועגן דו קענסט אים אנקוקן, איך האב עס אנגעהויבן זאגן, איך ווייס נישט איך האב געענדיגט זאגן וואס איך האב פריער אנגעהויבן זאגן, מ'קען אים אנקוקן צוויי וועגן, אדער איז ער א Roman, ער שפילט אויף רוים זייט, וואס בעצם שפילט, ער גייט eventually שפילן אויף רוים זייט, ווייל ער איז, אזוי ווי מ'האט געשמועסט, זייט העראד, זיין עלטער זיידע, איז איז די גאנצע משפחה, די אידן האבן זיי אנגעקוקט ווי רוימים וואס זענען מושל אויף יהודה, מען האט זיי נישט אנגעקוקט ווי אידישע קעניגן, און ממילא ווען ער גיבט אזא דרשה, אידן הערן, וואס זיי הערן איז אז דא רעדט מען פיין, דא רעדט מען פון א turncoat, מען רעדט דא פון איינער וואס represent נישט אונז, ער represent זיי, ער represent די רוימים, ער represent, און ממילא אוודאי זאגסטו מיך איך זאל זיין וואויל, ווייל דו בלוטיגט נישט, דאס וואס בלוטיגט מיך, און eventually האט ער געשיקט סאלדאטן דא מאכן trouble, so so די אידן on the other hand, די קען זיין זיין ווארט זיין טענות זענען זייער legitimate טענות. ער ער זאגט נישט עפעס משוגעת'ן, ער רעדט זייער צו די זאך, by the way דאס איז זאכן וואס prove to be true, חזל, at least איז דא א ריזיגע fraction פון חזל וואס האבן אויך געהאלטן אז מען דארף ארויסגיין, מען דארף שלום מאכן מיט די רוימים, און מען טאר נישט fight ן. און ממילא די voice, די moderate voice, איז א voice פון reason. מען קען נישט אוועקנעמען, ס'איז א voice פון reason און פון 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 פרובירן צו בארואיגן די flames, ווייל למעשה יעצט rebel ן קעגן די רוימען גייט נישט ברענגען קיין גוטס. on the other hand, so again, וואס איך זאג איז מען קען אנקוקן אגריפס אויף סיי אופנים, דו קענסט אים אנקוקן ווי א ווי א ווי א ווי א ווי א ווי א Roman וואס וואס נעמט די רוים זייט, און דו קענסט אים אנקוקן ווי א moderate וואס זוכט צו ראטעווען ירושלים, און דאס איז די וועג ווי דזשאסיפוס קוקט אים אן, ווייל בכלל ער גייט גיין אויף יענע כיוון. יעצט די אנדערע וועג, יעצט די קנאים on the other hand קענסטו אויך אנקוקן צוויי וועגן, קענסט זיי אנקוקן ווי trouble makers וואס זוכן independence און טראכטן נישט פון די פרייז וואס מען גייט צאלן, אדער קענסט זיי אנקוקן ווי מענטשן וואס מען האט abused ברוחניות ובגשמיות, און what do I have to lose, וואס זאגסטו מיך? אז מען גייט מיך הרג'נען? וואס איז יעצט געשען דא? אז פאר גארנישט און פאר נישט איז איז מען טרעט אויף אונז, מען הרג'עט אונז, און דו טרעטסט אויף מיך און הרג'עסט מיך איז איין זאך, דו נעמסט געלט פון די בית המקדש, דו הענגסט א צלם בהיכל, יעדער משוגענער וואס קומט אן, ער לייגט א איגל אין די היכל, ער לייגט א Caesar אין די היכל, און ער נעמט געלט, ער טוט, ס'איז נישט דא, ער טוט זיך אויס די הויזן, ער פארברענט א, ער פארברענט א ספר תורה, מען הרג'עט עולי רגל. די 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 קנאים טענה'ן אז אז אונז anyway זעמיר טויט, קוק קוק וואס ער טוט מיט אונז, עס איז געשטארבן 30,000 אידן אפאר יאר צוריק דארט, יעצט יעצט א טאג צוריק פאר פאר אגריפס'ס דרשה, so again, די די איך בין זיכער אויב מען וויל עס אראפברענגן צו אונז, דאס האבן מיר גערעדט אז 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 אין די אין די אין יעדע war, יעדע revolutionary war גייסטו האבן די צוויי voices. גייסטו האבן די צוויי voices נישט מצד די שונאים, מצד אונז גייסטו האבן די צוויי voices. ווייל דו גייסט האבן א moderate voice וואס זאגט אז למעשה הייב דיך נישט אן מיט whoever די שליט איז, ווייל די אייבערשטער נישט אויף דיין זייט און דו האסט קיין allies און די זאכן וואס זענען אמת. on the other hand, די freedom fighter גייט אייביג זאגן אז קיינער fight נישט אזוי שטארק ווי א freedom fighter. ער fight פאר זיין לעבן, ער fight פאר זיין freedom, ער fight פאר זיין homeland, און דא fight ער פאר זיין אייבערשטער, פאר זיין בית המקדש, ער fight פאר זיין community. Again, וואס איך וויל פשוט אוועקשטעלן דא איז, אז ס'איז דא זייער א nuanced וועג וואס איך מיין מ'דארף אנקוקן ביידע פון די parties. ווייל די גרינגסטע זאך איז צו מאכן black and white, און מ'קען עס מאכן black and white אויף ביידע אופנים. דו קענסט אים מאכן א א, דו קענסט מאכן אגריפס א Roman און די קנאי א א מתתיהו כהן גדול, און דו קענסט מאכן פארקערט, דו קענסט מאכן אגריפס א voice of reason און די קנאי א טעראריסט. איז וואס איך מיין איז אז מען דארף אביסל מער אריינגיין אין די דאס. Anyway, לאמיר ווייטער גיין. יעצט, אה, דאס איז אונזער, אונזער מושי, איז אונז האבן דא multiple מושי'ס, אבער איך גיי נישט זאגן וועלכע ווייל איך האב מורא מ'גייט בא'גנב'ענען זיין הויז, איז אונזער מושי איז האט א געוואלדיגע coin collection, און דאס איז אגריפס די second, דאס איז אונזער אגריפס אונזער אמת, ער האט א bunch פון געוואלדיגע coins, און דאס גייסט, די ערשטע מאל גייסט מיך געבן א מתנה? אה, איז איז דאס, דאס איז, כ'ווייס נישט יעצט קענסט זען, דאס איז אגריפס די second, דאס איז אונזער אגריפס וואס אונז רעדן פון, אויב די, יעצט די די coin פארשטייט זיך, דאס איז אגריפס די second, די זון פון אגריפס די first, די ברודער פון בערניקי. Anyway, ער איז דער וואס האט געהאלטן די דרשה וואס מ'האט יעצט געזאגט. איז דעם אגריפס, די coin ווייסטו איז א Roman coin. וויאזוי ווייסטו דאס איז א Roman coin? ווייל ס'האט א picture פון א מענטש. אידן האבן נישט קיין picture פון מענטשן, נישטא אזא זאך. א אידישע coin האט נישט קיין picture פון קיין מענטשן, מ'טאר נישט. און יא, ס'איז א פראבלעם פון פון עבודה זרה, און נישטא קיין אידישע coins מיט picture פון מענטשן. און so די, דאס איז, יא, די, וואס איז אויף די אנדערע זייט? מסתם זאס אדער איך ווייס וואס. ס'שטייט SC, וואס איז SC? דאס איז געווען די Roman, אלע Roman coins. אלע Roman coins, אה פיין. So דאס איז אונזער, דאס איז אונזער אגריפס וואס אונז רעדן פון. שטייט M אגריפא. יא. So דאס, פיין. דאס איז אונזער אגריפס. האסט נאך איינער וואס מ'האט גערעדט פון יעצט? Anyway, איז, איז דאס איז, דאס איז מה שנוגע צו דעם, דעם דאס. יעצט איז אזוי. So וואס געשעט יעצט איז, okay, so דא בעצם דארף מען אביסל זיך introduce ן צו די parties, so ביז יעצט, ביז יעצט, so דאס וואס איך האב יעצט געזאגט פארט גלייך אריין אין מיין נעקסטע point, און זיי. ניין, יא אוודאי, ער איז געווען א. יא, איז יעצט איז אזוי, יעצט, אונז דארף מען פארשטיין אזוי, ממש די נקודה וואס איך האב יעצט גערעדט איז זייער וויכטיג ווייל איך וויל יעצט אריינגיין אין די נקודה, ביז יעצט האבן אונז presented כלל ישראל versus רוים, אבער למעשה אין כלל ישראל איז דא אפאר voices, ס'איז דא אפאר factions אין כלל ישראל, און דאס גייט אונז באגלייטן דורכאויס די גאנצע מעשה, איך רעד נישט פון די הורקנוס אריסטובולוס factions, דאס איז שוין לאנג ancient history, אונז רעדן נישט פון דעם יעצט, אונז רעדן פון די moderates און די, און לאמיר זיי רופן די קנאים, eventually איז דא נאך א group. דאס זענען די טעראריסטן. So בעצם אין ירושלים איז דא, לאמיר עס רופן דריי groups. מענטשן וואס ווילן נישט קיין מלחמה מיט רוים, און דאס איז אזוי ווי די מענטשן אזוי ווי אגריפס, מענטשן אזוי ווי אין די גמרא איז רבי יוחנן בן זכאי, און בכלל די חכמים אין ירושלים, זיי די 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 כהן גדול, און זיי זוכן נישט קיין trouble. זיי זוכן נישט קיין trouble, זיי אזוי ווי אגריפס האט געטענה'ט, דו גייסט נישט געווינען anyway, אויב דו גייסט נישט געווינען, איז איז עס איז עס דו גייסט נאר ברענגן וואס אונז האמיר געזען ביז יעצט איז א joke צו what's gonna happen. On the other hand איז דא די חברה וואס זיי זענען קנאים, זיי טענה'ן אז מ'טאר זיך נישט לאזן מאכן א שמאטע, מ'טאר זיך נישט לאזן טרעטן אויף, און מ'טאר נישט לאזן די רוימער נעמען advantage פון אונז, און אויב מיינסטו אז דו גייסט עפעס אויפטון מיטן meaning דאס איז שוין די situation פון מיטן מיטן מיטמאכן, און זיי האבן they had enough. יעצט. דאס איז אין די זומער פון 66, איז אין די בית המקדש, איז יעצט איין קליינע זאך פארדעם, אז אין יענע תקופה איז געווען אז, okay, דאס וועלן מיר רעדן באלד. Anyway, איז געווען אזוי, די chief of staff so to speak אין די בית המקדש, יא די בית המקדש האט א chief of staff, ס'דא איינער וואס איז אין טשארדזש, די בית המקדש איז א tremendous operation, אונז אונז appreciate ן נישט גענוג וואסערע operation די בית המקדש איז געווען, און אונז גיימיר זען גראדע אין ירמי' אויך און נאך אביסל, איז ס'דא א chief of staff, ס'דא איינער וואס איז אין טשארדזש פון די גאנצע בית המקדש, די secretary פון די בית המקדש. איז דער secretary פון בית המקדש, בכלל די גמרא אין פסחים רעדט ארום דארט פון די corruption פון די משפחות פון די כהונה גדולה פון די תקופה, ממש די תקופה, יא די תקופה by the way איז אויך די תקופה וואס חזל זאגן אז פערציג פון די פערציג יאר פארן חורבן איז שוין נישט געווען די ווייס געווארן, און פערציג יאר פארן די חורבן איז די סנהדרין איז גלי פון די לשכת הגזית ווייל ס'איז געווען רוצחים, די די גנבים משרבי הרוצחים די משנה אין סוטה זאגט א נאמען פון וועמענס ווער דאס איז געווען, איז דזשאסיפוס דערמאנט אים, ער איז געווען א באקאנטער טעראריסט, ער האט געמאכט אסאך trouble, און ער איז געווען א gangster. אין די תקופה, היות מצד די Romans איז געווען אזא lawlessness, איז מצד די אידן אויך איז דא א געוויסע culture פון כל דאלים גבר, און דאס automatically איינס ברענגט ארויף די צווייטע, right? ווייל אויב ס'איז אזוי ווי דו קענסט עס מדמה זיין אין א געוויסע וועג צו ניו יארק, ברוקלין, יא, און די Lower East Side אין די אין די early 19 hundreds, right? איז געווען דעמאלטס די Jewish gangsters, די גרויסע Jewish gangsters, יא, די די. די באקסי סיגעל און מאיר לענסקי און און די און די אלע גדולי ישראל וואס זענען געווען אין יענע תקופה אין בראונזוויל, יא ס'איז געווען די שפירא'ס, ס'איז געווען די, בקיצור מ'קען מ'קען מאריך זיין לענגערע שמועסן דארט, און אדורך גיין די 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 gangsters אין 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 גאנץ ניו יארק, אין יענע, נישט ניו יארק, דעטרויט, קליוולענד, און אין נוארק, יא, לאנגי זווילערמען, און בקיצור די אלע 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 גדולי ישראל. אין any case, וואס געשעט? ווייל ווי אזוי האט זיך אנגעהויבן די גאנצע זאך? נישט אריין אין לאקי לוציאנא מיט מאיר לענסקי ווי עס האט זיך אנגעהויבן די ברידערשאפט איז געווען די Irish gangs קעגן די, וואס איז געשען? ס'איז געווען די Irish gangs האבן געמאכט problems און ממילא יעדע איד איז געווארן א שמאטע. ווייל א איד איז געגאנגען אין די גאס, ער האט געהאט א push cart וואס דארט האט ער פארקויפט, און זיין זיין זיידע דעמאלטס געשטאנען דארט און פארקויפט פיצא אויף א push cart, איז איז וואס איז געשען, איז צוגעקומען עפעס א Irish מענטש, אוועקגענומען זיין געלט, אוועקגענומען דאס, און גארנישט, יעצט האט ער נישט וואס צו עסן. וואס איז געשען eventually איז, אז די אידן האבן developed מענטשן וואס קענען צוריק punch ן, און די די יעצט by the way, איינמאל ער לערנט זיך punch ן, גייט ער נישט נאר punch ן די Irish גוי, גייט ער punch ן די איד, די שכן, בעיקר גייט ער punch ן די איד. און די inner fighting אין די Jewish gangs, איך וויל נישט מאכן די גאנצע נושא וועגן די Jewish gangs אין די early 19 hundreds, ס'איז א fascinating שמועס אבער נישט פאר יעצט. אין any case, וואס גייט געשען איז אז די inner fighting וואס גייט געשען איינער מיטן צווייטן גייט ווערן brutal. יעצט, וואס דא געשען איז אז אין די צייט איז משרבו הרצחנים ביי די אידן. ס'איז געווען, ס'איז געווען א rise פון, פון א, פון basically ממש טעראריסטס, גנבים, רצחנים, וואס זענען, דזשאסיפוס רופט זיי די Sicarii. יעצט, ס'איז דא בכלל, אבער דא איז דא Sicarii, קען זיין ס'איז די סיקריקן אין די גמרא, אין גיטין איז דארט מש איז דא סיקריקן. וואס? אה, יא, בקיצור, so וועגן דעם האב איך געזאגט אז ס'קען זיין. איז יעצט די Sicarii איז, איז, זענען, זיי זענען א דריטע group, so לאמיר פשוט מאכן סדר דא. ס'דא א moderate group, לאמיר זאגן זיי איז reflected ביי די דרשה פון אגריפס און די כהן גדול, די מענטשן די זקנים וואס האבן זיך וואס האבן זיך געבעטן ביי די פאלק אז מ'זאל נישט מאכן קיין problems. נאכדעם איז דא די יונגע היציגע די קנאים. און ווער זענען די קנאים? די קנאים זענען freedom fighters, מענטשן וואס don't יעצט, again, די גמרא רופט זיי אן בריונים, יא? די בריונים. די בריונים, ניין ניין ניין, ער גייט, ער איז נאכנישט געבוירן. יעצט, די די בריונים, again, מען קען זיי אנקוקן ווי בריונים ווייל ultimately האבן זיי איז, again, מען קען blame ען די חורבן אויף זיי, אויב דו ווילסט, if it makes you feel better, איך blame, איך האלט נישט אז זיי זענען שולדיג. יעצט ס'דא, ס'דא וואס ווילן טענה'ן זייער convincingly, אין my opinion, אז meaning מען זעהט אז מען האט אפילו געזעהן ביי הורדוס, יא, מען האט געזעהן, סוף פון הורדוס'ס לעבן האבן די צוויי צדיקים, אפילו דזשאסיפוס וואס איז א גרויסע moderate, רופט זיי אן גרויסע צדיקים וואס זיי האבן געזאגט אז מען זאל אראפברעכן די אדלער דארט, די eagle, די מענטשן, מענטשן וואס ס'ברענט זיי אידישקייט, מענטשן וואס טוט וואס קרענקט עס, און ultimately למעשה ס'קומט אויף די חשבון. יעצט זייערע תלמידים, ווער זענען זייערע תלמידים? so ס'איז דא groups פון מענטשן וואס זיי זענען זיי האבן א אנדערע מהלך. יש יש אומרים אז זיי זענען בית שמאי. ס'איז דא, again, מ'קען מ'קען בויען א גאנצע בנין תילי תילים של הלכות אויף די אויף די אויף די split פון רבי יוחנן בן זכאי תן לי יבנה וחכמיה וואס וויל מאכן שלום מיט מיט וואס כאילו וואס וויל זיך מכניע זיין צו רוימען מיט דעם ראטעווען די בית המקדש און ראטעווען ירושלים. און דאס בכלל קען זיין consistent מיט א בית הלל מהלך וואס איז וואס איז מיקל און וואס איז וואס זענען ענוותנותו של הלל הזקן, און נאכדעם דא די קפדנותו של שמאי, און די בית שמאי וואס זענען נישט נאר מחמיר, זענען מחמיר, איז דא לאמיר זאגן די י"ח דבר וואס איז דא א געוויסע ברייתא וואס זאגט אז אלע י"ח דבר זענען געווען געבויט אויף איצט די בבלי האט איין version פון י"ח דבר, די שאלה, די גמרא זאגט אז ס'איז געווען י"ח דבר וואס וואס די זקני בית שמאי ובית הלל זענען ארויף געגאנגען א פלאץ, משרבו בית שמאי ובית הלל איז דעמאלטס איז געווען איז געווען א נמנו וגמרו י"ח דבר, יעצט די י"ח דבר זענען י"ח דבר וואס די בית הלל האבן זיך קעגן געשטעלט, אבער די so ס'איז דא א ברייתא וואס זאגט אז אלע י"ח דבר וואס אין דעם איז דא בישול עכו"ם און פת עכו"ם און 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 שמן עכו"ם און כל מיני זאכן וואס זענען געווען אין די י"ח דבר, איז דא א ברייתא וואס אלע 18 זענען געווען זאכן וואס האבן געהאט צו טון מיט א פירוד צווישן אידן און די גוים, און די ירושלמי שטייט אז די טאג פון י"ח דבר, אותו יום קשה היה כיום שנעשה בו העגל. פארוואס? ווייל תלמידי בית שמאי היו הורגין בתלמידי בית הלל. ס'איז געווען אונטן ביי די, די meeting, די נמנו וגמרו איז געווען אין א בוידעם. און אונטן ביי די טיר איז בית הלל חברה האבן געוואלט ארויפקומען, און בית שמאי האט דארט געשטעלט חברה, תלמידי בית שמאי הורגין בתלמידי בית הלל. איז דא א גאנצע נידון אין ראשונים ואחרונים צו ס'איז כפשוטו אדער נישט, אבער ס'איז דא א שטארקע מקום צו זאגן איז דא פשוטו, און ס'איז אויך דא מקורות וואס געבן numbers פאר דעם אין די טויזענטערס. וואס זענען דארט געשטארבן יענע טאג און די תלמידי בית שמאי הרג'ן מיט תלמידי בית הלל. so דא זעסטו בעצם שוין א געוויסע מחלוקת וואס קען זיין דו האסט א מקור, again איך וויל נישט זאגן hook line and sinker אז דא איז דא מקור אין חזל, אבער יש אומרים, און איך מיין עס איז דא שטארקע מקורות אין אנדערע מדרשים וואס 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 link ן כמעט בפירוש די גאנצע זאך. פיין, אבער למעשה איז דא א קאנצעפט פון תלמידי בית שמאי הורגים מיט תלמידי בית הלל, און דא איז דא א מחלוקת ווי ווייט מען מעג זיך מכניע זיין צו די גוי, ווי ווייט מען דארף זיך אפ, ווי ווייט מען דארף fight ן פאר דעם, אבער על כל פנים, אפילו לאמיר זאגן ס'איז נישט בית שמאי, און דען בקיצור, again, מען דארף פארשטיין אויכעט אז די גמרא איז בית הלל. דאס איז נאך א זאך וואס מען דארף פארשטיין. ווען אונז זאגן מיר אז ס'שטייט אין גמרא, אוודאי שטייט עס אין גמרא, אבער די גמרא איז בית הלל, ווער רעדט? right? די history איז written by the victorious, right? so אונז זעמיר בית הלל, און by the way, אונז זעמיר געווען גערעכט אויכעט. ס'איז נישט פשט, נאכן חורבן נישט דא קיין בית שמאי. ס'איז דא אפאר זקני תלמידי בית שמאי, רבי אליעזר בן הורקנוס, רבי טרפון, that's it. נישט דא, אפשר רבי אלעזר בן עזריה, ס'איז דא געוויסע חברה וואס האבן sympathies צו בית שמאי, אבער די school פון בית שמאי איז בטל געווארן. נישט געבליבן קיין school פון בית שמאי נאכן חורבן. תן לי יבנה וחכמיך, רבי יוחנן בן זכאי, וואס ער איז בעצם די מחדש פון די נייע בית מדרש אין יבנה, וואס דאס איז געווען אונטער רבי גמליאל'ס הלל הזקן'ס משפחה, דאס איז בית הלל. so again, כ'האב דא אריינגעווארפן אסאך. רבי יוחנן בן זכאי'ס attitude איז געווען אז מ'דארף גיין מאכן שלום מיט די רוימער. יעצט, so again, איך וויל דא דאס, די סיבה וואס איך האב אזוי מאריך געווען אין דעם, ווייל ס'גייט דא זיין די עיקר פראבלעם דא ווי ס'גייט זיך, איז וואס איז די נעקסטע move וואס איז דא געשען? די נעקסטע move וואס איז דא געשען איז אז דער chief of staff פון די בית המקדש, וואס איז געווען א זון פון די כהן גדול, ער האט אפגעמאכט אז מ'גייט שוין נישט ברענגן, יעדן טאג פלעגט מען ברענגן א קרבן פאר די קייזער, און ער האט אפגעמאכט אז מ'גייט שוין נישט ברענגן קיין קרבן פאר די קייזער. און דא האט זיך, יעצט פארוואס גייט מען נישט ברענגען קיין קרבן פאר די קייזער? ווייל געענדיגט, חלאס. און בעצם דא געווען א מעשה מרידה. און דאס, דאס איז ווי דזשאסיפוס זאגט אז די מרידה האט זיך officially אנגעהויבן. עס האט זיך נישט אנגעהויבן אין די גאסן וועגן אידן ווייל דארט איז נאך געווען א געוויסע self defense, דארט איז געווען, דא איז געווען אז די אידן האבן officially אין די בית המקדש, יעצט again, ס'איז געווען א ריזיגע מחלוקת אין די בית המקדש. דזשאסיפוס שרייבט אז די זקנים זענען ארויסגעקומען פון די לשכת הגזית און זיי האבן פרובירט מוכיח צו זיין פאר די, פאר די, פאר די, פאר די, פאר די קנאים אז מ'האט אייביג געברענגט, שלמה המלך אין זיין תפילה זאגט שוין אז די גוים קענען ברענגען קרבנות, גוים מעגן ברענגען קרבנות, אונזערע זיידעס האבן געברענגט קרבנות פאר די גוים, מ'דארף דאווענען בשלומה של מלכות, פארקערט זיי האבן, די זקנים זיי האבן געזאגט אז די מנהג איז אזוי, די הלכה איז אזוי, די פסוקים זענען אזוי, מיט וועלכע רעכט קומסטו יעצט זאגן אז מ'זאל נישט ברענגען קיין קרבן פאר די גוים? די קנאים האבן געטענה'ט אז זאל זיין וואס זאל זיין, דא גייט קיין קרבן נישט זיין פאר די קייזער. און זיי האבן אויסגעפירט, און די רגע וואס זיי האבן דאס געטון איז איז אין א געוויסע וועג די מרד געווארן official. so דא, דאס איז post די מעשה פון פלאריס, post די מעשה פון אגריפס, איז דא אין די בית המקדש איז האט זיך בעצם אויסגעבראכן, ביז יעצט איז די נושא געווען רוים קעגן די אידן, דא איז די צוויי parties און אידן האבן זיך אנגעהויבן אויפעסן איינער דעם צווייטן, דאס איז די קנאים versus די moderates, יעצט איינמאל ס'איז דא א fight צווישן קנאים און moderates, מישט זיך אריין אייביג די דריטע group, און דאס זענען די opportunists, דאס זענען די טעראריסטן, די trouble makers, די סיקריקים, די סיקארי, call it whoever you want, די גנבים, רצחנים, וואס זיי בעצם האבן א גאנצע דריטע agenda, און דאס איז צו נעמען advantage פון די situation און טוען זייער ביזנעס. so, so דאס איז די, יעצט וואס דא געשען איז, אז זיי, ער האט ער האט אויפגעהערט ברענגן א קרבן פאר די קייזער. די רגע ער ער הערט אויף ברענגן א קרבן פאר די קייזער, האט ער ערקלערט אז דא אז ס'דא א מרידה דא. אויב ער האט ערקלערט ס'דא א מרידה האבן די זקנים פארשטאנען אז דא דא א גרויסע פראבלעם. ווייל די רגע זיי הערן דערפון אין רוים, איז basically די אידן האבן officially אויסגערופן א מרד, איז דעמאלטס איז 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 גייט נישט טויגן. so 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 יעצט די אמת איז די גמרא איז דאס איז די גמרא פון קמצא בר קמצא. איז די גמרא האט א אנדערע version דערפון, איך וויל נישט פראבירן צו synthesize ן די מקורות ווייל ס'גייט זיין צו א גרויסע הרג און מ'וועט מסתם נישט קענען טון successfully, אבער פשטות רעדן זיי וועגן די זעלבע event, ווייל ס'איז ביידע די זעלבע event אז די אידן האבן געשיקט, וואס איז דא געשען איז אז די אידן האבן געשיקט צו די רוימים צו פלאריס אז מ'דארף דא קומען מאכן סדר, ווייל זיי האבן אזוי געציטערט, ווי לאנג גיי איך שוין? okay, ווייל זיי האבן אזוי געציטערט וואס די reaction דא גייט זיין, איז they try to preempt it. און זיי האבן, יעצט פארשטייט זיך, די רוימים זענען געווען זייער happy, ווייל ס'איז דאך all another excuse צו קומען טון דא וואס זיי טוען דא. איז, so די רוימים, so וואס איז דא געשען? so זיי האבן געשיקט צו, so די, די. מיינסט פלאריס איז געווען happy אדער די רוימער זענען געווען happy? אלע! א מרד איז דאך גוט פאר יעדעם איינעם, יא? ס' serve ט יעדעמ'ס agenda. איז so again, so דא בעצם איז ווי איין, דאס איז די דריטע מאל אדער די פערדע מאל וואס די אידן עפענען די טיר פאר די רוימים קעגן אנדערע אידן, right? so דא איז דא די moderates בעצם האבן יעצט again. פארשטייט זיך דו קענסט עס blame ען אויף די קנאים, עס קען זיין די קנאים זענען טאקע שולדיג, די קנאים זענען שולדיג ווייל למעשה זיי האבן געטון די ערשטע זאך, זיי האבן דא ערקלערט מלחמה אויף רוים מיט דעם אז זיי גייען ברענגען נישט ברענגען קיין קרבן. יא די גמרא by the way זאגט אז ענוותנותו של זכריה בן אבקולס אויף די בעצם אויף די event אדער א event וואס mirror ט ממש די event ענוותנותו של זכריה בן אבקולס החריבה בית מקדשינו right ווייל וואס? ניין. יא, די ענוותנותו של זכריה בן אבקולס החריבה בית מקדשינו איז געווען ווען זכריה בן אבקולס האט געזאגט אז די בהמה וואס די קייזער האט געשיקט וואס האט געהאט א מום, again מען רעדט דא פון זייער א ענדליכע case פון די קייזער'ס קרבן וואס איז דא א מדובר אין די בית המקדש צו מען מעג עס יא ברענגען צו מען מעג עס נישט ברענגען, און למעשה האט מען עס נישט געברענגט, און דער וואס איז שולדיג אז מען האט עס נישט געברענגט ער איז שולדיג אויף חורבן בית המקדש. יעצט. למעשה איז דא האט זיך אויסגעשטעלט די זעלבע זאך, right? די זקנים, די moderates לאמיר זיי רופן, האבן accused דא די, זיי האבן געוואלט preempt ן די Roman reaction, האבן זיי גערופן די Romans, און זיי האבן זיי געזאגט אז וואס דא גייט פאר. זיי האבן געשיקט צוויי משלחת, איינס צו פלאריס, און די אנדערע צו אגריפאס. און און מען האט זיי געזאגט אז זיי זאלן קומען מיט א army און און אונטערברענגען די מרד, ווייל זיי האבן געציטערט, זיי האבן געוואוסט וואס א מרד ברענגט, און ממילא די moderates האבן שוין יעצט גערופן די די דאס. וואס? יא. יעצט איז יעצט וואס איז דא געשען? יעצט איז אנגעקומען בעצם backup פון די, יעצט וואס איז דא געשען? אין די בית המקדש, ווער איז שולט אין די בית המקדש? אונז האבן געזען די קנאים זענען שולט אין די בית המקדש. so די קנאים, די chief of staff אין די בית המקדש, ער איז די boss. so ער, ער איז אין די בית המקדש, די זקנים וואס זיי זענען ארום און ארום, זיי האבן יעצט באקומען backing פון רוים. זיי זענען געקומען backing פון רוים, איז יעצט האבן זיי אנגעהויבן fight ן, און מען רעדט פון fight ן רעדט מען פון full blown war, civil war. דא בעצם איז ווי ס'ממש קומט ארויס במלוא התוקף. דא קומט ארויס א civil war בפועל ווי אידן הייבן אן הרג'נען אנדערע אידן, און ווי געשעט די הריגות? אין די בית המקדש. so אין די בית המקדש, די בית המקדש איז געווארן ground zero בעצם פאר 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 די civil war, וואס די זקנים שטייען אינדערויסן פון די בית המקדש, זיי זענען אין די שטאט מיט די backup פון די Romans, די קנאים זענען אין די בית המקדש, און ס'איז דא ממש רציחות, הריגות, מען שיסט אריין אין די בית המקדש, מען שיסט ארויס פון די בית המקדש, און ס'איז terrible. און while all this is going on, while this is going on, יא, so, so while this is going on, איז די טעראריסטן האבן, וואס? וועלכע יאר האלט מען דא? 66. איז איז דא איז אזוי, דאס איז זומער 66. טיטוס איז שוין קייזער? ניין, זיין טאטע איז נאכנישט קייזער. יעצט איז נירא, נירא איז די קייזער יעצט. יעצט איז אזוי. וואס האב איך געהאלטן מיטן זאגן? די civil war, די civil war איז א full scale civil war, די טעראריסטן זענען אנגעקומען, די סיקארי, די סיקארי, ניין, די סיקארי האב איך געזאגט זענען א דריטע group, ס'איז דא moderates, ס'איז דא די קנאים, איז דא די סיקריקים, די סיקארי, whatever זיי זענען. זיי זענען יעצט געגאנגען, וואס? די קנאים זענען די בריונים. יא, די קנאים זענען די בריונים. יעצט, again, איך האב נישט ליב name calling, ווייל איך וויל, איך בין, למעשה די גמרא, דו קענסט, איך גיי דיך שטיל מאכן פאר זאגן וואס די גמרא זאגט. אבער, אבער again, די איינציגסטע זאך וואס איך וויל זאגן וועגן די גמרא, איך זאג נישט, חלילה, איך דינג זיך נישט מיט די גמרא, פאר אפאר סיבות. ערשט ווייל איך דינג זיך, איך בדרך כלל דינג זיך נישט מיט די גמרא, און צווייטנס, ווייל, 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 ווייל ס'איז completely anachronistic אז איך זאל זיצן דא און פרובירן צו טיילן דעות, דאס איז נישט מיין point. מיין point איז אבער מ'דארף פארשטיין, מיין איינציגסטע נקודה וואס איך זאג איז, אז די קנאים האבן אויך געהאט זייער leadership, און די סיבה פארוואס אונז קוקט מיר זיי אן די וועג ווי אונז קוקט מיר זיי אן איז ווייל די גמרא איז געשריבן געווארן דורך בית הלל, און אפילו אויב לאמיר זאגן ס'איז נישט א perfect בית שמאי בית הלל מחלוקת, אבער די גמרא איז געשריבן געווארן ביי די מענטשן וואס האבן געזאגט תן לי יבנה וחכמיה. so די גמרא און להבדיל קענסטו זאגן דזשאסיפוס איז געשריבן געווארן ביי מענטשן אויף די anti בריונים זייט פון די fight. so again, דו גלייבסט אז איך איך כאפ, ס'איז sound וואס איך זאג איז אז איך דינג זיך מיט די גמרא און איך האלט אז עכט די קנאים זענען יא גערעכט. איך זאג נישט דאס. איך זאג עס בכלל נישט. אבער איך זאג נאר איז אז אז בית שמאי וואלט געשריבן זיין גמרא אנדערש. דאס איז וואס איך זאג. אדער יהיה מה שיהיה, whoever די חכמים זענען געווען פון די קנאים וואס זיי האבן דאס. די ווארט איז נישט אז זיי זענען גערעכט, די ווארט איז אז אונזער perspective איז skewed. ס'איז נישט skewed, ניין, אונזער perspective איז ריכטיג, ווייל רבי יוחנן בן זכאי, נאכאמאל, אונזער perspective איז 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 איך בין גרייט אנצונעמען רבי יוחנן בן זכאי יהיה מה שיהיה ווייל עס איז רבי יוחנן בן זכאי, און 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 דאס איז חזל, דאס איז אונזערע רעבעס, און זיי זענען actually דארט געווען, און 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 נישט נאר דעם, דאס וואס ער האט געזאגט איז actually געשען, so איז obviously געווען גערעכט, ס'איז נישט קיין שאלה צו ער איז גערעכט אדער נישט, ער איז געווען גערעכט, ווייל למעשה סוף כל סוף די קנאים האבן ultimately געברענגט די חורבן, נאר, exactly, נאר אונז זעמער, אונזער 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 perspective איז compromised, ווייל אונז האבן נישט קיין survivors פון די קנאים. יא אבער די קנאים survive ן קיינמאל נישט. אויב די קנאים געווינען נישט, exactly. ווען די קנאים וואלטן גע beat רוים וואלט געווען נאך א יום טוב אין די יאר וואס וואלט געווען נאך א חנוכה. נאך א. Anyway, יעצט. יעצט פארוואס האבן די קנאים טאקע נישט גע beat רוים? זיי האבן געהאט א שיינע פאר opportunities. פארוואס נישט? ווייל זיי האבן עס נישט געוואלט. דאס איז חינוך חינם. פון דעם רעדט די גמרא. יא? Again, דאס איז די inner fighting. די פראבלעם דא איז, יעצט, וואס מיינט. אוודאי האבן זיי געקענט beat ן רוים. ס'איז נישט געווען logical. ס'איז הפוך על הפוך. די ווארט איז אזוי, ווען ענק זענען אין א פלאץ, ברוחניות ובגשמיות, אז אלע אידן שטייען אין די זעלבע פלאץ און fight ן צוזאמען קעגן רוים, איז האט מען א אנדערע situation, וואלט רבי יוחנן בן זכאי נישט געהאלטן וואס ער האלט. ס'איז, פשט איז אזוי, פארוואס האט מתתיהו יא געוואנען און די חברה נישט? ס'וואלט יא אבער די נס, דארפסט פארשטיין, ווען אלע אידן זענען אויף די איין זייט געשעט אייביג די זעלבע נס. איז דא איין נס וואס יעצט די פראבלעם איז אז ווען אידן זענען צוהארגעט אז דא איז דא א מצב וואס שוין די דריטע אדער פערדע מאל וואס דא איין portion פון די אידן וואס טוען עפעס stupid און די אנדערע רופט אריין די רוימים, איז דא אידן וואס fight ן ביי א צווייטן, by the way דאס איז שוין די צווייטע מאל וואס ground zero פאר די קאנפליקט ווי איין איד הרג'עט א צווייטע איד איז אין די עזרה, right? So אידן הרג'נען אנדערע אידן אין די עזרה, אין אזא situation איז האסטו נישט די אייבערשטער אויף דיין זייט, און ממילא. ווער וואלט געדארפט cave ן צו וועם איז גדול? So רבי יוחנן בן זכאי, דו זאגסט רבי יוחנן בן זכאי טענה איז נישט געווען אז רוים איז אזוי powerful, רבי יוחנן בן זכאי'ס טענה איז געווען אז אונז אידן זענען נישט opposition אונז קענען זיך שלאגן קעגן יעצט ultimately, ultimately איז עס נישט פון היינט, מיין איך אזוי, רבי יוחנן בן זכאי קען נישט איבערמאכן כלל ישראל אין פינף מינוט, כלל ישראל איז שוין יארן יארן לאנג איז שוין דא א איז דא א ריפט וואס איז וואס איז אין די core, און ממילא דאס קען מען נישט יעצט reconcile ן, און יעצט יעצט די responsible זאך לויט רבי יוחנן בן זכאי און אלע זכאים און איז געווען פשוט ארויסצושיקן א משלחת צו רוים, זאגן I'm sorry, און מיט דעם וואלט מען געקענט ראטעווען ירושלים, מען וואלט געקענט ראטעווען די בית המקדש, מען וואלט געקענט ראטעווען אלעס. און די מענטשן וואס האבן עס נישט געווען גרייט צו הערן, איז זיי ultimately איז געווען די פראבלעם. יעצט. וואס האט זיי געברענט? זיי געברענט אלעס, זיי געברענט אלעס, זיי געברענט די בית המקדש, זיי געברענט וואס הייסט וואס האט זיי געברענט, זיי געברענט די לעצטע הונדערט יאר פון Roman history, פון פון דאס, meaning טראכט, לייג דיך אריין פאר פינף מינוט אין זייער מצב, דו דארפסט גארנישט, דו דארפסט זיין איינער וואס מען האט גענומען advantage, מען האט געהארגעט דיין ברודער, דיין טאטע, מאנס געווען זיין ווייב, אוועק גענומען זיין קינד צו א gladiatorial דאס, און און יעדע penny וואס דו מאכסט האט פלארעס'ס טעראריסטן גענומען, און דאס איז בשם די חק, און די געלט וואס דו האסט אוועק געלייגט געבן צדקה אין בית המקדש האט ער אויכעט גענומען, און אין די בית המקדש האט ער מחלל געווען, ווי פיל abuse קען א מענטש האלטן? ס'איז דא, meaning, דאס איז וואס איך זאג, און איך פיל איך האב שוין געזאגט אזויפיל מאל. יא, איין מינוט. So איז אזוי, וואס איז יעצט געשען? וואס איז יעצט געשען? וואס איז יעצט געשען איז, אז דא fight מען יעצט, גאנץ ירושלים איז א battlefield. ירושלים איז א battlefield, די קנאים זענען אינעווענדיג, אין די בית המקדש compound, די moderates אין backing פון די Romans זענען פון דערויסן, און זיי הרג'נען זיך. Okay, יעצט איז, זאג זיבן טעג האבן זיך געהארגעט די אידן איינער דעם צווייטן, געפערליך, און ביז, און און קיינער האט נישט געקענט, קיינער האט נישט געקענט געווינען superiority, meaning די חברה פון אינדרויסן האבן נישט געקענט אריינגיין אין די בית, האבן נישט געקענט באקומען א foothold אין די בית המקדש, און די חברה פון אינדרויסן האבן זיך נישט געקענט ארויסזען פון די בית המקדש, און דאס. יעצט איז געווען אזוי. איז אנגעקומען ט ו אב, ט ו אב איז א יום טוב, ס'הייסט חג קרבן העצים. איז חג קרבן העצים איז די איז א טאג וואס מען ברענגט עצים פאר פאר די מערכה, און אה יעצט לערנען אסאך תענית אויכעט יעצט ס'איז סוף תענית, ניין? ווייל מען לערנט יעצט תענית, ס'איז תשעה באב, איז איז חג קרבן העצים, איז יעצט חג קרבן העצים, איז מען איז חג קרבן העצים איז א איז א יום טוב, so עס קומען אסאך מענטשן אין בית המקדש. אה, איז so ס'איז געווען שומרים וואס זענען געשטאנען דארט, און די מורדים, די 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 קנאים, האבן נישט אריינגעלאזט anyone וואס איז געווען affiliated מיט די מיט די לאמיר עס רופן די moderates. זיי האבן נישט קיינעם נישט אריינגעלאזט, אבער זיי האבן זיך אריינגעכאפט די סיקארי דארט. און איינמאל זיי האבן זיך אריינגעכאפט איז דארט געווארן everything broke loose. איז יעצט basically געווארן דא א יד אחת, און דאס גיימיר זעהן ווייטער, דאס איז ווען ס'איז unhealthy איז ס'ווערט קראנקער און קראנקער, so וואס איז דא געשעהן איז at this point איז דא א געוויסע יד אחת פון די טעראריסטן און די מורדים, וואס דאס איז בעצם אייביג א unhealthy alliance, right? so די חברה האבן געמאכט א alliance, און די חברה זענען ארויסגעגאנגען פון די בית המקדש און מיט מיט די גאנצע רציחה, זענען ארום געגאנגען די שטאט און פארברענט buildings, און זענען אריין געגאנגען אין די פאלאץ דארט פון פון אגריפס, זיי האבן אפגעברענט יענע בילדינג, און זיי האבן זיי האבן ס'איז געווען א archive דעמאלטס אין ירושלים וואס דארט האט מען געהאלטן כאילו א בענק, מען האט געהאלטן יעדעמ'ס חובות, basically וואס אלע ארעמע לייט owe ן פאר אלע רייכע מענטשן, און דאס איז עפעס וואס יעדער האט א נגיעה זאל פטור ווערן, דאס האט מען פארברענט, און מיט דעם בעצם איז אלע די גאנצע economy איז דאס. בקיצור, און דאס האט געגעבן, און וואס דאס האט געטון איז, ס'האט געקויפט אז אלע ארעמע מענטשן זאלן נעמען די זייט פון די פון די פון די מורדים. און בקיצור, זיי זענען געגאנגען פון פלאץ צו פלאץ, און זיי האבן געהארגעט, זיי האבן געהארגעט די משלחת וואס זענען, וואס איז originally געגאנגען צו אגריפס בעטן, יא meaning די צוויי משלחת'ן, איינס איז געגאנגען צו פלארענס, איינס איז געגאנגען צו אגריפס, ברענגן soldiers, so מ'האט געהארגעט די חברה, די מורדים האבן יעצט געהארגעט די חברה וואס זענען געגאנגען, און בקיצור basically זיי האבן, אה, so יעצט וואס איז געשען איז אזוי, יעצט וואס איז געשען איז אזוי. so, ס'איז געווען א מענטש וואס דאס קען זיין אז נאך איז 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 א self standing טעראריסט, ער הייסט מנחם בן יהודה הגלילי. זיין טאטע האט מען שוין געליטן פון 100 יאר צוריק, א לאנגע צייט צוריק, זיין טאטע איז אויפגעקומען מיט א מהלך אז מען טאר נישט דינען די Romans בכלל, די Romans, מען דארף דינען נאר די אייבערשטער השם אלקיכם מלככם, און מען דארף מורד זיין אין די Romans נאך way back in the day, האט ער געהאלטן, איך מיין די רוימען האבן געהארגעט זיין טאטע, איז יא פאר ס'איז געווען א style, און זיין זון איז אויך, by the way ס'איז א זאך וואס מען זעט, א bandit, יא א געהעריגע טעראריסט, איז נאך א נקודה וואס מען זעט אז אלע, אסאך מאל מענטשן וואס רעדן גבוה גבוה אז מען דארף דינען נאר די אייבערשטער, ultimately where it breaks ס'שטעלט זיך אויס אין טעראריזם און און יא און פייניגן מענטשן. איז דער מנחם בן יהודה וואס ער האט געטון איז אזוי, ער איז אה איז ער some time back, נישט some time, אין די לעצטע האלבע יאר, אין די לעצטע תקופה איז ער געגאנגען קיין מצדה, און די מצדה איז געווען א Roman legion, א garrison, איך ווייס נישט ווער איז געווען אין מצדה, מצדה איז א, מצדה איז א fortress וואס הורדוס האט געבויט, א מורא'דיגע מורא'דיגע פלאץ, מען קען רעדן דערפון, מען וועט אנקומען שפעטער eventually צו מצדה, מצדה איז א מורא'דיגע, הורדוס האט געהאט דארט א פאלאץ מיט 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 reserves, מיט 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 silos פון עסן, כל מיני זאכן, ס'איז געווען א beautiful מורא'דיגע חשוב'ע strategic area, אין די מדבר אין מדבר יהודה, יעצט דעם בחור מנחם בן יהודה איז געגאנגען קיין מצדה, און דארט ער מיט און קא און טעראריסט די Sicarii basically האבן אויסגעשאכטן די די Roman garrison אין מצדה, און זיי האבן גענומען די גאנצע די גאנצע arsenal, so ער איז אנגעקומען קיין ירושלים באוואפנט to the teeth, so ער איז אנגעקומען מיט אסאך מיט אסאך געווער, און ער האט גע join ט די די כאאס, right? ווייל דא דא tremendous chaos, again, די moderates fight ן קעגן די rebels, לאמיר זיי רופן, און די rebels האבן יעצט געמאכט א alliance מיט די Sicarii, און יעצט לייג אריין דא נאך א טעראריסט אין די mixture, דער מנחם בן יהודה, און זיי גייען יעצט house to house. ווער איז געווען די military leader פון די moderates? so איך מיין די כהן גדול, די כהן גדול'ס משפחה, איינער, ווייל די כהן גדול איז אויף ביידע זייטן, ווייל די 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 rebel leader איז די chief of staff איז א זון פון די כהן גדול, און זיין ברודער איז דער וואס איז געגאנגען צו אגריפס זאגן אז מען זאל דאס, so דו זעסט אז די כהן גדול'ס משפחה אליין איז צופליקט. על כל פנים. ווער איז כהן גדול? וויאזוי הייסט חנניה עפעס מיין איך. לאו דווקא. at this point שוין לאו דווקא. על כל פנים. so אפשר דאס טאקע דער חנניה איז חנניה סגן הכהנים? איך ווייס נישט. יא אבער איך מיין ער דא איז ער ער so אפשר טאקע איך ווייס נישט צו ס'איז די זעלבע מענטש. anyway איז לאמיר דא איז דער ער קומט אן דא און דעם טעראריסט וואס זעט ער איז אזוי ער ער האט consolidated א group קעגן אים און ער איז געווארן די self appointed leader דא פון די Sicarii און ultimately פון די rebellion. יעצט eventually האט ער. איז געווען א Roman stronghold אין איינע פון די פאלאצן דארט, און ס'איז געווען דארט וויפיל Roman soldiers איז געווען דארט besieged? עפעס א געוואלד מיט Roman soldiers, אפשר 500, כ'געדענק נישט וויפיל. איז איין מינוט. ווי לאנג גיי איך שוין? Okay, מ'גייט גיין ביז א שעה אהאלב. אה, so דעם חנניה, דער כהן גדול, so okay, eventually וואס איז געשען דא איז, אז זיי האבן דארט, זיי האבן דארט איבערגענומען א גאנצע, so again, סתם אויב מען וויל דא לייגן נעמען פאר מענטשן, איז דא אזוי, ס'איז דא מנחם, מנחם איז דעם זון פון דער יהודה הגלילי, דער טעראריסט וואס איז יעצט אנגעקומען, ס'איז דא אלעזר, אלעזר איז דער, ער איז די chief of staff וואס האט originally געזאגט אז מ'זאל נישט ברענגן, ער איז די, ער איז אלעזר בן חנניה, ער איז די, ער איז די זון פון די כהן גדול די chief of staff וואס ער האט געזאגט אז מ'טאר נישט ברענגן קיין קרבן פאר די קייזער, so אלעזר האט געהייסן די ראש המרד, מנחם איז געווען די, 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 meaning אלעזר איז געווען די head פון די rebels, מנחם איז געווען די head פון די טעראריסטס, יא? so יעצט וואס איז געשען איז אז איז די so basically וואס איז געשען איז אז מנחם האט האט געהאט די די מנחם און co האט אויסגעהארגעט א bunch פון Roman soldiers וואס זענען געווען ערגעץ אין א אין א stronghold זייערע, זיי האבן פרובירט צו אנטלויפן, מען האט זיי אלע געהארגעט, נאכדעם האבן זיי גענומען די כהן גדול און זיי האבן געהארגעט די כהן גדול. יעצט, meaning די טעראריסטן, די מנחם, מנחם האט געהארגעט די כהן גדול, די כהן גדול און זיין ברודער, whatever ס'איז געווען, זיי האבן זיך באהאלטן, זיי זענען געווען לכאורה די moderates, אפילו זיין זון איז געווען יא דער דאס, אבער ער איז געווען כאילו די moderate, איז זיי האבן געהארגעט די כהן גדול. איז יעצט, אלעזר'ס חברה האבן געמאכט א חשבון הנפש, אז אונז קען מען שוין נישט פירן קיין מוסדות מיט זיי, meaning אונז האבן אנדערע rules, איז איז וואס זיי האבן, איז זיי האבן זיך געוואלט אפטשעפענען פון זיי. יעצט דעם דעם מנחם סתם ער שרייבט דא אראפ וויאזוי דער מנחם האט זיך אויפגעפירט, ער האט זיך אנגעטון, ער האט זיך אנגעטון בגדי מלכות, ער איז געגאנגען אין די בית המקדש אנגעטון ווי א קעניג, בקיצור דער מנחם האט גענומען די גאנצע רביסטעווע, די גאנצע די גאנצע רביסטעווע פאר זיך, און ער איז געווארן דא דער רבי פון די גאנצע פון די גאנצע זאך. אלעזר'ס חברה זענען געווארן ברוגז, און און eventually איז מנחם איז אוועקגעלאפן. סתם. אה, מ'האט אים געהארגעט. ניין, eventually האבן זיי אים געהארגעט. פיין. so לאמיר דא פשוט זעהן ווי מ'האלט דא, ווייל איך וויל גיין נאך א משהו ווייטער. למעשה דא איז דא דא א, I'm sorry פאר דאס, מ'דארף שוין ענדיגן right? וואס זאגסטו? okay, לאמיר דא מאכן א פיצי סיכום, ווייל איך דארף גיין נאך א משהו ווייטער ווייל איך קען נישט דא ענדיגן. ווי מ'האלט דא איז אזוי. ס'איז דא דא א civil war אין ירושלים. ס'איז דא, לאמיר, ס'איז דא דא דריי factions. לאמיר זאגן אז איינער פון זיי איז headed ביי די moderates, די כהן גדול. די rebellion איז אלעזר פירט עס אן. און נאכדעם איז דא מנחם וואס ער נעמט קאנטראל פון די טעראריסטן. און מנחם פאר א certain point האט גענומען קאנטראל פון די גאנצע movement, פון די גאנצע rebellious movement. till די point ער האט עס גענומען צו ווייט, ווייל ער האט געהארגעט די כהן גדול. דעמאלטס האבן די rebels זיך אפגעטיילט פון אים און זיי האבן אים געהארגעט. so יעצט יעצט ווען די rebels האבן אים געהארגעט, זייער intention איז נישט געווען צו stop ן די rebellion, פארקערט, זייער intention איז געווען צו נעמען קאנטראל פון די rebellion, ווייל זיי האבן נישט געוואלט די טעראריסטן זאלן נעמען קאנטראל פון די rebellion. איז יעצט איז דא דא צוריק צו צוויי parties, צוריק ב נישט צוויי parties אבער צוריק בעצם די די קאנטראל פון די פון די rebellion איז נישט ביי די טעראריסטן ס'איז ביי די ביי די קנאים. יעצט וואס איז געשען אזוי, יעצט איז געשען א געפערליכע מעשה, יעצט איז געווען א געפערליכע מעשה, יעצט איז געווען, וואס? שמעון בן גיורא איז נישט געווען. נאכנישט, ניין ניין נאכנישט דא. יעצט איז אזוי, יעצט איז דארף מען דא. יעצט איז אזוי, ס'איז דא א Roman, איך מיין 500 סאלדאטן, דאס איך האב פריער גערעדט פון די 500 סאלדאטן וואס זענען besieged אין עפעס א פאלאץ, וואס זיי האבן געזאגט זיי גייען אויפהערן צו fight ן, זיי basically זיי האבן אויפגעהויבן די ווייסע flag, יענע צייט מיין איך איז געווען א olive branch whatever ס'איז געווען, און מיט דעם איז ווילן זיי זיך אונטערגעבן, זיי meaning זיי זיי גייען וואוילערהייט ארויסגיין און זיי גייען קיינעם נישט טשעפען און זיי גייען אראפלייגן זייער געווער, און מ'האט זיי געשוואוירן, מ'האט געגעבן א תקיעת כף, די מורדים, כ'ווייס נישט צו ס'איז געווען אלעזר, whoever ס'איז געווען, האט זיי געגעבן א תקיעת כף, אז מ'גייט נישט, א שבועה מיט א תקיעת כף, אז מ'גייט זיי נישט touch ן. און למעשה זיי האבן איבערגעגעבן די געווער, און די רגע זיי האבן איבערגעגעבן די געווער האבן זיי גע massacred. און דאס בעצם איז א violation פון, דאס איז שוין, דאס איז שוין א violation פון, פון א, נישט נאר א ethics אין war, דאס מיינט אויב דו האסט געשוואוירן בשם השם, און און דו ביסט עובר אויף דיין שבועה, איז דעמאלט דאס א חילול הקודש, אנקער דאס לא תשא שם אלוקיך לשווא, כי נקש שם אלוקיך לשם שווא, און און א שבועת שווא איז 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 א violation אין די טיפסטע נקודה. דאס איז, דאס זאגט א מענטש וואס האט נישט גארנישט. און דזשאסיפוס, די וועג וויאזוי ער רעדט דערפון איז, אז אז אזא חטא basically נישט קיין וואונדער אז אז א שטאט וואס וואס איז אזוי saturated אין חטא אז מענטשן זענען אפילו גרייט צו שווערן בשם השם, זענען גרייט עובר צו זיין אויף דעם, דאס איז דאס איז unbelievably corrupt, דאס איז דאס זאל דיך געבן אן idea כאילו ווער די מורדים דא זענען, ווער די ווער די דא זענען. לאמיר לאמיר שנעל גיין, ברשותכם, לאמיר גיין נאך אביסל. As this is happening, ממש as this is happening, די גאנצע מלחמה אין ירושלים אז מען הרג'עט זיך און מען רצח'עט זיך, אין קיסריה איז דא א massacre. ממש אין די זעלבע צייט, כאילו וואס ער זאגט איז ממש באותו יום ובאותו שעה, כאילו עס איז ממש געווען coordinated מלמעלה. איז 20,000 אידן זענען געהארגעט געווארן אין קיסריה. ממש as this is happening אין ירושלים. So אין ירושלים איז דא א ריזיגע civil war ווי אידן הרג'נען אנדערע אידן, מען הרג'עט די כהן גדול און נהרג במקדש השם כהן ונביא. מען הרג'עט דא אידן, מען הרג'עט דא, מען איז עובר דא אויף שבועות, און גאנץ ירושלים ברענט, עס איז פלאקערט. ס'איז ס'איז דא דא, דאס איז ט ו אב, דאס איז יום קרבן העצים, און גאנץ ירושלים איז איז צופליקט אין א ריזיגע civil war פון אידן קעגן אידן, איז אין יענע צייט אין קיסריה זענען געהארגעט געווארן 20,000 אידן. ביי Romans. ביי Greeks, Romans, גוים. אלע גוים פון די געגנט basically האבן געמאכט א פאגראם, און זיי האבן געהארגעט און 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 דאס דאס האט פלארעס אליין כנראה controlled די די massacre. און אידן האבן פרובירט אוועקצולויפן, און מען האט יעדעם געכאפט, ס'איז געווען א געפערליכע massacre. די אידן זענען פאר א קורצע תקופה זענען געגאנגען, basically וואס די וואס דאס האט אויפגעטון איז, אז פון דעם massacre אין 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 קיסריה, דאס האט גורם געווען אז אלע אידן אין די געגנט basically האבן געכאפט אז די מצב טויג נישט, און זיי האבן אנגעהויבן מיט א נקמה. איז אלע אידן אין די גאנצע געגנט, און אפילו north אין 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 די northern kingdoms, און און די אידן אין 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 אלעקזענדריע, איבעראל, basically caught on like wildfire, אלע יעדע אידישע קהילה האט אנגעהויבן ווערן א civil war צווישן די אידן און די גוים, locally. יעדע יעדע אידישע שטאט איז געווארן א איז געווארן א, און basically די גאנצע Middle East האט אנגעהויבן ברענען. ווייל איבעראל איז געווען אידישע קהילות, און יעדע אידישע קהילה האט געפילט threatened ביי די Romans, Greeks, Romans, whatever זיי זענען געווען, און ממילא whoever געהארגעט די אנדערע קודם האט געהאט די אויבערהאנט, און ס'איז געהארגעט געווארן, געשאכטן געווארן א געוואלד מיט מענטשן, to the point אז Rome האט געזען אז מ'דארף דא טון עפעס serious, און דעמאלטס האבן זיי געשיקט די governor, די governor פון סיריע, וואס ער האט געהייסן, יעצט איך לאז דא אויס אסאך פון details, איך קען נישט יעצט אריינגיין אין דעם, און ער הייסט so again, איך זע נאר ווי מען רופט אים אויף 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 Greek, קעסטשעס, so אין Greek איז עס קעסטשעס געלעס, איך שטעל זיך פאר אז אז אין ענגליש זאגט מען סעסטשעס, ווייל יעדע hard C ליינען אונז אלס אלס א soft C, און ממילא איז איז anyway, איז דעם געלעס, מען וועט אים רופן ביי זיין לעצטע נאמען, ווייל דעמאלטס דארף מען זיך נישט אריינלאזן אין די מחלוקת הפוסקים, איז ער ער ברענגט א ריזיגע ריזיגע א גאנצע Roman legion ברענגט ער קיין ירושלים. ער קומט יעצט נישט קיין ירושלים, קיין ארץ ישראל. און יעדע שטאט וואס זיי גייען אדורך אין ארץ ישראל אויפן וועג קיין ירושלים איז complete massacre. הרג'נען, רצח'נען, די גאנצע army אויף די וועג אראפ קיין ירושלים דורך גאנץ גליל, יעדע גרויסע שטאט וואס זיי קומען אן, און מען דארף מאכן א statement, איז שעכט מען אויס אלע אידן. איז מען רעדט דא פון א תקופה, again, אויב דו ווילסט וויסן וואס די temperature דא איז, אז יעצט איז שוין דא א full blown מרד, יעצט, יעצט דערווייל איז עס נאר עכט אין ירושלים, ווייל אידן אינדרויסן איז לאו דווקא בתורת מרד אין די רוימים, ס'איז בתורת self defense, ס'איז בתורת נקמה, whatever ס'איז. דא איז זיי קומען אן, אין יעדע שטאט ווי זיי זיי גייען אדורך, איז הרג'נען זיי אויס, חוץ פון אפאר שטעט וואס האבן להדיא געזאגט אז זיי ווילן נישט fight ן, אבער רוב גרויסע שטעט האבן זיי האבן זיי אויסגע'שחט'ן. יעצט איז סוכות. יא, ס'האט זיך אנגעהויבן ט ו אב, ווי אונז רעד מיר יעצט איז סוכות, סוכות אין ירושלים, דעם דעם גלות קומט אן קיין ירושלים, און און איז עס איז געווען אויף שבת, ס'איז געווען אויף שבת, און די אידן האבן אפגעמאכט דעם מאל יא צו fight ן אויף שבת, און די אידן האבן אנגעהויבן צוריק fight ן קעגן די רוימען. און anyway, ס'איז געווען א back and forth, איך וויל נישט, למעשה די אידן האבן גע fight פארשטייט זיך צווישן זיך אויכעט, און ס'איז געווען אידן וואס האבן נישט געוואלט fight ן, יא, און ממילא די אידן פארשטייט זיך וועגן זיי זענען צופליקט, איז דעמאלטס האט די Romans געזען אז זיי האבן opportunity, זענען די Romans אריינגעקומען און זענען געווען successful, און למעשה איז. ווייטער דא צום פיפטן מאל איז דא א fraction אין ירושלים וואס עפענט די טיר פאר די Romans, די Romans זענען אריין אין ירושלים, זיי קומען אריין אין די בית המקדש, און בעצם ס'איז sound ווי די אידן זענען געווען א פיס אוועק פון די Romans דא, געלעס איז דא געווען ממש א פיס אוועק פון penetrate ן די בית המקדש, און מיט דעם וואלט זיך געענדיגט די גאנצע merit, ווייל ווען ער קומט אן די בית המקדש און ער נעמט איבער די בית המקדש וואלט ער גע acquire ט די גאנצע זאך און ער וואלט ער וואלט עס אפגעשטעלט. יעצט למעשה האט ער דאס נישט געטון, און. ער איז געבליבן אין די שטאט, און דארט איז אין די שטאט איז האבן די חברה אנגעמאכט א חורבן, די Romans, און בעצם זענען געווען אין קאנטראל. דא קומט בעצם איינע פון די גרעסטע mysteries פון די גאנצע מעשה, און דאס איז אז ער איז אין complete control די סעסטשעס קעסטשעס געלעס, און ווען ער fight ווען נאך אפאר שעה, נאך א טאג, די וועג ווי ער וויל, אדער ווי מ'האט אים געהייסן, וואלט ער געהאט די גאנצע שטאט. און out of the blue האט ער זיך אויפגעשטעלט און זיין גאנצע army איז אוועקגעלאפן. און דאס איז א זאך וואס נישט דזשאסיפוס קען מסביר זיין, נישט טעסיטוס קען מסביר זיין, קיינער האט נישט קיין הסבר פאר דעם, ס'מאכט completely, ס'האט נישט קיין שום היגיון, און נישט נאר דעם, ווען ער איז אוועקגעלאפן, יעדע מאל you turn your back, איז מאכסטו דיך vulnerable, ס'איז געשטארבן טויזענטער טויזענטער Roman soldiers אויף די וועג פון זיין retreat, so ער האט retreated for no reason whatsoever, אין זיין retreat איז געשטארבן כ'מיין 5000, כ'געדענק נישט, א שיינע פאר טויזענט Roman soldiers זענען געשטארבן און כמעט נישט קיין אידן, און די אידן האבן זיי באגלייט די גאנצע וועג, מען האט זיי באגלייט און די אידן האבן געווארט פאר זיי אויף די וועג אינדערויסן, און מען האט געווארפן שטיינער און יעדע passage וואס איז געווען האבן זיי גע trap ט, ער איז קוים ארויס מיטן לעבן, ער איז געלאפן קיין סיריע, און טעסיטוס זאגט ער איז געשטארבן אין סיריע. עס האט נישט קיין הסבר. למעשה אבער די אידן, דאס איז unbelievable, meaning א Roman legion קומט אן דא און ס'האט אויסגעזען כאילו די Romans האבן שוין א אויבערהאנט, און למעשה זיי האבן גארנישט. און און וואס? יא, so ס'איז געווען דער legion איז איז געווען א איז די אידן האבן דא געמאכט א ריזיגע statement, און דאס האט גע bolster ט די confidence פון אלע פון אלע מורדים צו א tremendous level, ווייל דאס מיינט אז רוים אליין מיט זייערע גרויסע legions קענען קענען אונז נישט דאס. יעצט למעשה, ultimately וואס דאס האט געטון, דאס האט געשיקט א message צו רוים אז דא דארף מען care נעמען ביזנעס, און נירא האט דעמאלטס געשיקט וועספעזשן. אבער אונז האלט מיר, אונז גיימיר יענץ האלטן פאר א second. למעשה די אידן דא האבן מצליח געווען מיט א tremendous move וואס האט נישט קיין שום הסבר, ממש קיינער האט נישט קיין הסבר פאר דעם, ווייל די רוימער זיי האבן דא געהאט די אויבערהאנט פאר דעם, אזוי טענה'ט דזשאסיפוס, אזוי טענה'ט טעסיטוס, אז זיי האבן געהאט די אויבערהאנט, און ס'איז מסתבר אז זיי האבן געהאט די אויבערהאנט, ווייל למעשה די אידן צווישן זיך זענען געווען צופליקט, לאמיר נישט פארגעסן אז די וועג ווי אזוי ער איז אריינגעקומען אין ירושלים איז געווען ווייל די אידן האבן געעפנט די טיר נאכאמאל, צום זיבעטן מאל, די אידן זענען געווען די וואס האבן געעפנט די טיר פאר אים, ער האט נישט געדארפט, ער האט נישט געדארפט besiege ן ירושלים אזוי לאנג. so, פארוואס יעצט, איך וויל דא פשוט זאגן איין זאך ווייל ס'איז מורא'דיג חביב ביי מיך, א חבר מיינע, א תלמיד חכם, ער הייסט, איך גיי נישט זאגן זיין, ער הייסט יוסף מיכאל, א גרויסע כלי, א ריזיגע עילוי, anyway, איז, ער קען זיך, נישט פון, נישט פון דא, פון ארץ ישראל, א תלמיד פון פון די ראש ישיבה רבי שאול, איז ער טענה'ט א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, ממש ס'איז א אינטערעסאנטע נקודה, ער זאגט אזוי. די גמרא זאגט, ס'איז דא גמרא סנהדרין, די גמרא זאגט אז די גמרא רעדט פון וועם ר' מאיר האט באקומען סמיכה, וועם האט ר' מאיר באקומען סמיכה? זאגט די גמרא רבי יהודה בן בבא, זאגט די גמרא רבי יהודה בן בבא? רבי יוחנן האט געזאגט אז כל האומר אז ר' מאיר האט נישט באקומען סמיכה פון רבי עקיבא איז א טועה. יא, זאגט די גמרא אז רבי עקיבא האט געגעבן ר' מאיר סמיכה, אבער די עולם האט עס נישט אנגענומען, און נאכדעם האט רבי יהודה בן בבא געגעבן סמיכה און דעמאלטס האט מען עס אנגענומען. די שאלה דא איז, פארוואס זאל ר' מאיר, פארוואס זאל, ס'איז משמע דא אז לאנג נאך ר' מאיר האט נישט געלעבט איז נאך געווען מענטשן וואס זענען ארומגעגאנגען זאגן אז ר' מאיר האט נישט באקומען סמיכה פון רבי עקיבא. יעדע מאל איינער האט געזאגט ר' מאיר'ס נאמען זאגט ער, דו מיינסט ער האט באקומען סמיכה פון רבי עקיבא? ער האט נישט באקומען סמיכה פון רבי עקיבא. און עד to the point אז יעצט, so א common understanding איז אז האט צוטון מיט אחר. די פראבלעם איז אז הונדערט יאר נאך ר' מאיר לעבט שוין נישט ווער האט א axe to grind מיט אחר? און בכלל די שאלה איז צו ר' לכאורה האט ר' מאיר געלערנט ביי ר' עקיבא. פאר ער האט געלערנט ביי אחא, און און ממילא האט ער באקומען סמיכה, פארוואס וואס איז דאס? טענה'ט ער אזוי. ער זאגט אז די גמרא זאגט אין גיטין, די גמרא פארציילט די מעשה וואס אונז רעדן אויף די, כ'האב דא א גיטין גמרא, די גמרא פארציילט די מעשה, די גמרא זאגט, גיי ברענג מיך שנעל א גמרא, ברענג די דאס, לאמיר דיר פארליינען די גמרא א second. איז די גמרא זאגט אזא זאך, די גמרא זאגט, הער א גמרא, דאס אין גיטין דף נ ו עמוד א', דאס איז די גמרא פון די חורבן, איז זאגט די גמרא אזוי. שדרה לילה נירן קייזער, אז מען שיקט צו נירן קייזער אז דאס איז ביי די מערהייט, כי עשה שדה גירה, בקיצור ער האט געווארפן דאס, ער האט געזאגט פאר א קינד פסוק לי פסיקך, און ער האט געזאגט ונקמתי את נקמתי באדום, אמר קודשא בריך הוא בעי לחריבי ביתא, ובעי לכפורי ידא בהאי גברא, אז די אייבערשטער וויל חרוב מאכן די בית המקדש, און ער וויל זיך אפווישן די הענט אין יענעם, פשט איז אז דו ווילסט מיך נוצן חרוב צו מאכן די בית המקדש, און נאכדעם וועסטו דיך נוקם זיין אין מיך אויכעט, וואס שטייט? ערק איז אוועקגעלאפן ואזל וגייר און איז געווארן א גר ונפק מיניה ר' מאיר. יעצט אין די כתבי ידות שטייט נישט אז דאס איז נירון קייזער, אויך ס'איז זייער שווער צו זאגן נירון קייזער האט זיך מגייר געווען, אונז קען מיר זיין life story, אין די כתבי ידות שטייט נישט שטייט נישט די נאמען, שטייט אז ס'איז געווען א Roman general. יעצט דאס איז דאס איז unbelievable, ווייל די גמרא פארציילט basically דא דא א Roman general וואס איז אין קאנטראל פון די זאך און ער קען חרוב מאכן די בית המקדש, און for some reason or another אנטלויפט ער און איז זיך מגייר, און ונפק מיניה ר' מאיר. טענה'ט ער אז ר' מאיר איז געווען א זון פון די סעסטשעס געלעס. אונז האבן דא א מענטש וואס איז אנגעקומען קיין ירושלים און האט נישט געהאט קיין שום סיבה נישט איינצונעמען ירושלים. און קיינער האט נישט געהאט קיין explanation פארוואס ער איז אנטלאפן. יעצט יעדער איינער פארשטייט אז אויב און ונפק מיניה ר' מאיר. so אויב ר' מאיר איז מצד די גמרא דא דאס אפילו אן זיין פרשנות, אבער איך מיין זיין פרשנות איז מורא'דיג מורא'דיג מסתבר, אבער כמובן ר' מאיר איז די זון פון א Roman general, און דו פארשטייסט אליין אז אין די תקופה נאכדעם וואס די Romans האבן געמאכט א חורבן עצום, און זיי האבן חרוב געמאכט די דאשקע די סיבה פארוואס א מענטש זאל נישט זאגן אז אז קיינער וויל נישט אז ר' מאיר זאל באקומען סמיכה, און די עולם איז געווען פארווייטאגט אויף ר' מאיר. און על כל פנים איז עס איז א ס'קען זיין ווייל למעשה דא איז סתם אזוי ערשטנס סתם אזוי דאס צוזאמשטעלן די fact אז אין די כתבי יד שטייט נישט דא אז ס'איז געווען נירון קייזער שטייט אז ס'איז געווען א Roman general איז פשוט אז די גמרא רעדט פון די מעשה. לאמיר נישט ס'איז דא דא איינער וואס איז אנגעקומען און וואס איז געשען ער איז אנטלאפן ער האט זיך מגייר געווען און טעסיטוס זאגט ער איז געשטארבן טעסיטוס ווייסט ער איז געשטארבן ער איז דארט געווען ביי די לוויה? ניין ער איז געשטארבן ער איז נעלם געווארן basically right? איז איז א מ. געגאנגען ווייטער דאס יא אז רבי עקיבא איז דאך געווען אויף די זייט פון בר כוכבא. אה פיין איז דאס איז אה so די שאלה איז על כל פנים איז דא וואס איז געשען איז אז anyway איז וועגן דעם איז געווען מענטשן וואס האבן אייביג געזאגט ר' מאיר דער בן גרים דער דאס ער האט נישט באקומען סמיכה זאגט די גמרא ניין אינו אלא טועה ער האט באקומען סמיכה פון ר' מאיר און און דאס על כל פנים איז לאמיר איז גיימיר גיימיר ענדיגן מיט דעם. ר' מאיר באקומען סמיכה פון רבי עקיבא, יא דאס איז יענע שמועס. על כל פנים, איז מיט דעם ענדיגט זיך דא, I'm sorry איך בין געגאנגען אזוי לאנג, קען זיין ס'איז געווען boring אויכעט, I'm sorry. אבער לאמיר לאמיר פשוט צאמנעמען די לעצטע הונדערט יאר, ווייל פאמפי איז אריינגעקומען אין ירושלים פונקטליך הונדערט יאר צוריק. און הונדערט יאר צוריק פון יעצט, דא רעדט מען פון sixty six going on sixty seven, איז וואס וואס דא געשען איז, אז אונז האבן גע follow ט די Roman history, וואס די Romans האבן געטון צו די אידן, דורך דורך הורדוס און דורך דורך די אלע מיני governors וואס געווען דורך פאנטשעס פיילעט און דורך און און אלע מענטשן אינצווישן און אונז האבן געזען די fractions אין כלל ישראל ווי ס'האט זיך basically אויסגעבראכן אין דריי אונז גיימיר זען די דריי general ס'גייען זיך טוישן די נעמען ס'גייען זיך טוישן די generals ס'גייען זיך טוישן די די מענטשן אבער די fractions גייען ס'גייט בלייבן די moderates וואס ווילן מאכן שלום מיט רוים, וואס זיי עפענען די טיר, זיי האלטן אז די די rebels, די מורדים, די בריונים, די קנאים, זענען reckless און זיי ברענגען א חורבן, אונז האבן געזען די voice אין אגריפס, eventually גייט די voice זיין echoed ביי רבי יוחנן בן זכאי, און אין די גמרא אז אז און דאס איז געווען די כהן גדול at this point, וואס זיי זענען די moderates און זיי זאגן אז מען קען נישט און מען זאל נישט fight ן מיט רוים, ס'איז דא די קנאים וואס ווילן נישט הערן דערפון, און נאכדעם איז דא די סיקריקים. און למעשה זיי האבן זיך זייער אלע inner fighting, און וועגן דעם איז זייער גרינג פאר רוים צו טון וואס וואס רוים וויל, אבער למעשה at this point ווי אונז האבן זיך אפגעשטעלט האט רוים געהאט א terrible setback וואס פאסט נישט פאר זייער ego, און זיי גייען עס נישט לאזן, they're not gonna take it easily. און מיר נעמען ווייטער פון די נעקסטע.